санаа күүһүнэн ситимнэһэн, үөрүү-көтүү үктэллэнэн саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетыгар хассыар дааҥы саҥа күн биэрибитин саҕалыыбыт тэҥҥэ бииргэ уһуктан, биһинниин сэргэхсийэн бу күнү олус үчүгэйдик атаараргытыгар биһи эһиэхэ баҕарабыт. Сэргэхтик оттон бу студияҕа үктэннибит уонна дьуһуурстволыыбыт Михаил Сергеев. Уонна Айта Константинова. Онтон бүгүн чыыһылабыт олунньу 10 ахсыс күнэ, күммүт нэдиэлэбит күнэ, бээтинсэ, дьэ бээтинсэ үлэ үөрэх күнэ түмүктэнэр, онон бэрт көтөҕүүлээхтик анаабытын оттон ууран тураммыт бу нэдиэлэбитин түмүктүөххэйиҥ, иннибитигэр биһиэхэ өрөбүллэр, онон дьэ настроениебыт хайдах эрэ олох үһүргэбит көтөҕүллэн, биһиги бүгүҥҥү күммүтүн уонна тон биэриибитин үтүөтүк атаарыахха. Оннукуттан дьэ хас биирдии үүнэр күн туора бэлиэ түгэннэрдээх буолар курдук бүгүн биһиги батарейка күнүн бэлиэтиибит. Отото билин аныгы тохпа технология бартыгар батареялаах буолар. Ол күнэ итиэннэ бүгүн Россияҕа транспортнай полиция үлэһиттэрин күнэ бэлиэтинэр. Итиэннэ оттон киэһэ ахсын биһиги бу кыайан астаммат буоллахпытына биһиэхэ оттон өрүү пельмень. Пельмень быыһыыр дии. Бүгүн Россияҕа пельмень күнэ, онон бу күнүн хиэттэреммит оло били сүрэҕэлдьээтибит диэн буолбатах. Олус үчүгэйдик бу аһы эмиэ астыныахха сөп. Отто бу пельмень туһунан биһиэхэ сотору кэминэн эмиэ сиһилии информация баар буолуоҕа. Чахчылар баар буолуохтара. Ону тэҥэ бүгүн бу дьэ Плутон диэн биһиги оттон хаамай билэр бу планетабыт күнэ буолар эбит. Бу 1930 сыллаахха Америка астронома Плутон диэн кэлиҥҥи кэмҥэ диэри күн систиэмэтин тохсус планетатын статуһун сүгэ сылдьыбыт планетаны арыйбыт эбит. Саҥа планета арыллыбыт аатыгар ыытыллыбыт сүүмэрдээһиҥҥэ бу 11 саастаах Оксфорд олохтооҕо Венеция Берни бу аатка этии киллэрбит, онтон биллэрбит курдук, билэрбит курдук 2006 сыллаахтан бу планетабы билигин кини күн систематын ахсааныгар киирсибэт. Ол эбэтэр билигин аҕыс планеталаах. Билигин аҕыс планеталаах. Оттон Плутон сир шаарынааҕар күнтэн түөрт төгүл тэйиччи сытар эбит дьэ бу курдук чахчылары биллибит, көрдүбүт, иһиттибит. Уонна оттон инники бу өссө даҕаны чахчылар баар буолуохтара, устуулар баар буолуохтара, биһиэхэ онно биллэн турар, биһиэ араас ыалдьыттар баар буолуохтара. Иннинэн тураммыт бүгүн күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билсиэх. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 39 түөрт күнүһүн 27 30, Илин эҥэр 36 4 күнүһүн 25 31, Оҕуруу 25, күнүһүн 21 24, Бүлүү күнүнэн сарсыарда өттүгэр 33 4 градус тымныы, күнүһүн 27 29. Өлүөнэ антардытынан сарсыарда 38, күнүс 30, Арҕаа улуустарга 35 36, күнүһүн 25 26, Халыман дигир улуустарыгар 32 4 күнүһүн 24 34, Дьааҥыга 33 4 күнүс 28 36, Хотугулар улуустарга 35 39, күнүһүн 31 35 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 35 градус тымныы, салгын баттааһына 766 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс аты куораппытыгар хотугулар хаттан секундаҕа 1-3 метр түргэннээх тыаллаах, күнүскү температура 25-27 градус тымныы. Сыыйа сылыйар диэки саҕарыйабыт, онтон дьэ сарсыарда уһуктубут киһи биллэн турар сибиэһи сонуннары билиэн баҕарар билигин тылы биһиги коллегаларбытыгар биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эфирга сонуннары көрөҕүт. Бүлүү улууһун хаһаайыстыбалара кыстыгы этэҥҥэ ортолоттулар. Күн бүгүн манна 105 төбө ынах сүөһү төрөөн турар. От саппааһа 48% тэҥнэһэр. Онтон Бөтүн производственнай кооператив сүөһүтэ икки эбийиэгинэн кыстыыр, ол курдук аҕыс сыллардааҕы тутуу хотоҥҥо хаһаайыстыба субай сүөһүтэ турар, онуоха хотон эргэ да буоллар сыллата көрүү-истии күүһүнэн кыстыгы этэҥҥэ аһарар. Ааспыт сайын хаһаайыстыбалаахтар 300 тонна окко былааннарын толорбокко күн бүгүн Хампа нэһилиэгиттэн атыылаһан олороллор. 100 тоннаны эбии тиэйэн аҕалан, ону сэргэ нэһилиэк иһиттэн 50 тоннаны ылан этэҥҥэ күөххэ үктэнэр соруктаахтар. Бу манна бу аҥаардас барыта 120 ыанньык, анараа эргэ хотоҥҥо атыыр оҕус уонна кыра тарбыйахтар тураллар. Үс дуойар буолан сылдьабыт биир наемник үлэһит. Уонна сарсыарда алтан аартан үлэ ааһаҕалана. Билигин ынах төрүүр буолан түргэн үлэбит чэпчэки. Кулун тутартан төрөөн хаалаан барыахтара. Үксүн кулун тутар бүтүүтэ муус устар маассабайа буолааччы. 120 ыанньык турар. Россияҕа биллэриллибит культура нэһилиэстибэтин сыла Симэх норуот оҥоһуктарын киинигэр икки бүк суолталаах. Быйыл киин тэриллибитэ 30 сыла буолар, 1992 сыллаах алтынньы. 23 күнүгэр галерея быһыытынан арыллыбыта. Ол кэмтэн үлэтэ лаппа кэҥээн, уран тарбахтаах дьон сүүстэн тахса общественнай түмсүүтүн сүрүннүүр, 900 чэкэ маастары холбуур. Бу күннэргэ Симэх киин үлэһиттэрэ норуот маастарын күнүн тэрийэр түбүгэр сылдьаллар. Республикаҕа норуот маастарын күнэ уон сыл анараа өттүгэр олунньу сүүрбэ биирис күнүгэр бигэргэммитэ. Онно анаан талааннаах дьон сэлэлии хаамыахтара. Тэрээһин алтыс төгүлүн буолуоҕа. Саха сирэ маастардар дойдулара диэн улахан быыстапка тардыллыаҕа. Кулун тутар саҕата уус-уран оҥоһуктары оҥорууга, тарҕатыыга анаммыт научнай-практическай конференция торумнанар. Онно уонүс регионтан ыалдьыттар кэпсэтиэхтэрэ, дьүүллэһиэхтэрэ. Уус-уран оҥоһуктарынан дьарыктанар дьоҥҥо льготалары туруорсаары гынабыт. Ол курдук коммунальнай услугаҕа, бу уоттугугар, хэпти газка биһиги бу уустарбыт эмиэ үрдээх элбэх төлөбүрдээх олороллор. Ол ол статьяны биһи туохтааммыт поправка киллэрэммит эмиэ бэйэбит уустарбытыгар уонна уус-уран оҥоһуктар сайдалларыгар күүс-көмө буолуохпутун баҕарабыт. Саха СССР сүүс сылыгар аналлаах кылгас кээмэйдээх киинэ сценарийыгар конкурс саҕаланна. Тэрээһин туспа көрүүлээх уонна интэриэһинэй тиэмэлээх уон аҕаһыттан 35-гэр диэри саастаах саҕалааччы сценаристары, режиссердары өйүүр сыаллаах. Күрэххэ бастыҥ кылгас кээмэйдээх киинэни талыахтара, уһуна 5 мүнүүтэттэн сүүрбэ мүнүүтэҕэ диэри. Үс бастыҥ сценарий харчынан бирииһи ылыаҕа. Кыайыылаахтар бырайыактарын олоххо киллэриини Сахафильм хампаанньа өйүөҕэ. Маны таһынан бастыҥнар Киинэ Өрөспүүбүлүкэтэ кылгас кээмэйдээх киинэ фестивалын күрэҕигэр кыттыахтара. Сайаапкалары уонна сценарийдары республика.кино собака яндекс.ру электроннай почтаҕа бу сыл кулун тутар 15 күнүгэр диэри ылыахтара. Тэрээһин муус устар фестиваль чэрчитинэн ыытыллар. Сонуммут ити курдук, аныгыскы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Любовь Гоголеваҕа сарсыардааҥы иһитиннэриилэрин, сонуннарын иһин махтал буоллун. Күнүс тататтан бу саха телевидениебытыгар саҥаттан саҥа, сибэһитин сибэһи сонуннары көтүппэккэ көрүҥ. Онтон биһиги көрөөччүбүтэ санатабыт, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, ол аата ханаан биһиги WhatsApp нөмербүт үлэлиир 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги тэттик онуннаргытын, илдьиттэргитин биһиги күүтэбит. Ханнык улуустан эһиги көрө олороҕутуй, биһигини кытта бииргэ буолаҕытый, WhatsApp-ка ыытаарыҥ, бирибиэттэ, дорообото, эһиги оттон харса суох ыытан иһин диэн биһиги көрдөһөбүт. Бу WhatsApp нүөмэрбитигэр 8 94 279 22 62 диэн нүөмэри оттон үгүс көрөөччүлэрбит нойосуус да билбит буолуохтаахтар уонна манна сарсыарда эмиэ дорооболоһор биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит эһиэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ Үтүө күн эһиэхэ буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон дьэ бу үүнэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕун биһиэхэ өрүү да буоларын курдук тус кулбут билгэлиир. Үтүө сарсыарданы телевизоры көрөөччүлэр. Олунньу уон күнүгэр түүн икки чаас отут мүнүүтэҕэ ый уонна үргэ алтыһыта буолла да, ыйбыт эмиэ үргэни аннынан сылдьар. Былыргылар этэллэринэн хойутаан алтыстаҕына уонна аннынан аастаҕына кураан битэ дииллэр. Былырыын да, быйыл да сөп түбэһэр курдук. Олунньу ый 12 күнүттэн дьыбар тахсар. Онтон 24 күнүттэн кыһын ахсыыр. Былыргылар этэллэринэн тымныы оҕуһун кута-сүрэ тостор. Олунньуга саас кэлиитин уонна хайдах сайын кэлэри буолуоҕун билгэлииллэр. Ый хаһыс күнүгэр сылыйар да, кэлэр кулун тутар ыйга ол кэмҥэ бэлиэтээһин буолар. Олунньуга сылаас, былыттаах буоллаҕына сайына кураан. Тымныы буоллаҕына сайына ардахтаах. Тымныы тостор, сис былыт олунньу 15 сүүрбэ күннэригэр биллиэҕэ. Билигин олунньу ый 19 күнүттэн 24 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39-38, күнүһүн 29-28 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэпиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41-39, күнүһүн 25-21. Онон дьэ бу түүҥҥү өттүгэр син тымныйа турар. Онтон Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуота арылгы түүҥҥү өттүгэр 32, 33, онтон күнүһүн 26, 25, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ Бүлүү эҥэр улуустарга түүнүн 28, 24, күнүһүн 19, 17 градус буолар. Бүлүүгэ биллэрдик сылыйар. Соҕуруулар хаалыбыстарбытыгар манна биллэ сылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 29-30 градус, онтон күнүһүн 23, 24 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17, 16 градус тымныы, күнүһүн 11, 10 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөн диэки. Өймөкөөҥҥө буоллаҕына манна эмиэттэн симмиит түүҥҥэ өттүгэр тымныйар. Ол курдук бу субуотарылга түүҥҥэ өттүгэр 39 түөрт градус, күнүһүн 34 35, онтон кэлэр сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 42 4 күнүһүн 32 30 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ балайда тымныы. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин субуотарылга 45-47 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 36-35, онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ иһимиир манна ыһылыйбат. Түүҥҥү өттүгэр 46-48 градус, күнүһүн 33-34 градус тымныы буолар. Аны Халыман дигир улуустарга отто бу кэнники кэмнэргэ улаханнык эмиэ олох тымныы үрдээн манна охсо турар. Быйылгы ыһылга оһуобай. Ол курдук холобура субуота күнгө манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр балай да тымныы түүн 43 45 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһү 32 33 градус буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 45 36 градус буолар күнүһүн 31 27 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр бу субуотары ылга 31 30 градус буолар күнүһүн 30 28 градус. Онто кэлэр сэрдиэҕэ чэппиэргэ манна биллэ ыһылыйар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 23 20 градус, күнүһүн 18 20 градус тымныы буолар. Аны күммүтүгэр буоллаҕына эстиилэрбит олох намтаабаттар, билигин даҕаны тахса тураллар. Ол курдук билигин холобура бу субуотаары ылга да курдук гынан баран бу понедельник уонна вторник күн манна үс баллаах эмиэ эстиилэр буола тураллар. Уонна бу чэппиэр күн эмиэ үс баллаах эстиилэр. Бу наһаа улахана уохханан баран киһиэхэ эмиэ хим биир дьайар. Онон дьэ бу аасмалаах, сүрэх ыарыылаах, тымыр ыарыылаах дьоннор эмкитин чугас тута сылдьаҥҥыт дьиэ таттыгар тахна этэҥҥэ аарыаххыт. Сайдам санаалаах сахам дьоно, оҥорууну олохтооччу орулуурдун хаан, ыйааҕы оҥорооччу чыҥырыыс чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гынын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул алгыһын, билгэтин дьэ ылынныбыт уонна үүнэр күннэргэ бу хайдах буолуохтааҕын биһиги оттон тускулбут сүбэтин иһиттибит. Онтон салгыы эппитин-сиэммитин чэбдигирдэ таарыйа биһиги хамсаныылары үтүктүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, сарсыардааҥҥы иччили эти-хааны уһунарарга олус туһалаах буолар. Онон биһи иччилиибитин саҕалыаххайын. Атахпытын киинник уурабыт, дьарыкпытын төбөбүтүттэн саҕалыыбыт. Наклон оҥоробут биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Уҥа диэки көрөбүт икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Тэ аҕыс аллара көрөбүт, үһэ көрөбүт. Алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус. Санныбытын кэнники диэки эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт иннигэр биир, икки, үс, түөрт. Салгыы корпуспутунан уҥа диэки түһэбит, илиибитинэн сирибитин кистээбэппит. Түөрт ахсааҥҥылыы турабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Тыыммытын ылабыт. Тыыммытын таһаарабыт. Түөрт ахсааҥҥылыы турабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Корпуспутун иннитигэр түһэрэбит, көхсүбүт көмүскэнэ, тобукпутун тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Корпуспутунан кэннибитигэр кирийэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Тааспытын эргитэбит биир, икки. Уларытабыт. Салгыы илиибитин санныбытыгар ууран баран корпуспутун биирдик эргитэбит. Биир, икки, үс, ыксаабаппыт. Түөрт, биир, икки, биэс, алта, сэттэ, Аҕыс. Тобукпутун үүтэбит. Таһынааҕы өттүтүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Иһигэр биир, икки, үс, түөрт. Манан биһи дьарыкпыт түмүктэнэр. Сэргэхтик үөрэхкитигэр, үлэҕитигэр бараргытыгар баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Сарсыардааҥы эрчиллэлэри үтүктэҥҥит эһиги хааҥҥыт эргийбитэ буолуо, сэргэхсийбиккит буолуо диэн эрэнэбит. Онтон биһи WhatsApp нүмербитигэр хайыы-үйэ бу эҕэрдэ илдьит бөҕө кэллэ, хайа дойдуттан, хайа улуустан көрө олороҕутуй диэн биһиги ыйыппыппыт. Онон дьэ Эдьигээнтэн эйэҕэс эҕэрдэ диэбиттэр, Анаабырга көрө олороллор эбит биһигини уонна оттон бу Сунтаартан, Мэҥэ Хаҥаластан, Муома улууһун Улахан Чыыстайыттан диэбиттэр дьэ араас улуустан бары холбонон биһини кытта тэҥҥэ буола олорор эбиккит эһиэхэ этии истиҥ эҕэрдэ уонна тон бу эҕэрдэ кэлин көтөн кэлбит Оннук оттон эҕэрдэлэргэ тохтуур буоллахха, бу үтүө сатынан дииллэр уонна то күнүтүк ханыыр үөрэнээччибин, үөрэннээхпин Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин баһылыгар Дмитрий Степан Ивановичка эҕэрдэ улаханын тиэрдэбит, дьоллоох, доруобай буол, чэпчэкитэ суох үлэҕэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри эҕэрдэни кытары учууталыҥ Клавдия Егоровна уонна үөлээннээхтэрин бүгүн астарда эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Итиэн өстөмиэ эҕэрдэ баар. Күндүтүк саныыр күн күбэй тапталлаах ийэбитин, төрөөбүт күнүн истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу-хоргуну, үлэҕэ ситиһиилэри күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн эйиэхэ эҕэрдэни кытары оҕолоруҥ, күтүөтүҥ уонна сиэннэриҥ бүгүн сырда бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү бырааппын, таайбытын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин, гражданскай килбиэн бэлиэлээх Өлөөн улууһун нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун Спартак Григорьевич Илларионовы Төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр доруобай, дьоллоох буол, барыта үчүгэй буоллун. Эдьиийиҥ Валентина Григорьевна, бары Макаровтар, Аммосовтар итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр Спартак Григорьевичка. Ити курдук оттон Саха сирин бүтүннүү сомоҕолуур сарсыардааҥы саҥа күн биэриибит салҕанар. Эһиги бэйэҕит илдьитэргитин бу курдук WhatsApp-ка ыытан иһээриҥ. Онтон дьэ үүммүт күҥҥэ бэйэбит былааммытын чочуйан биэрэбитигэр биһиэхэ биллэн турар улуустарбыт өрүү да буоларын курдук сүбэлииллэр. Хой бэлиэлэхтэр, үүмүт күнү сынньалаҥнык холкутук атаарыаҥ, айар дьоҕурдаах буоллаххына табыллыы, ситиһии күүтэр. Оҕус, билбэт дьонун кэккэтигэр бэйэ бодоҕун тардына сырыт, үтүө майгыгынан дьон болҕомтотун тардаҕын. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһугар табыллыы күүтэр, докумены кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Араак, Тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны хонтуруоллууруҥ ирдэнэр, алтыһар дьонуҥ ахсааныгар саамай чугас дьоҥҥун киллэрэриҥ ордук. Хахай, бэйэҥ кырдьыккын көмүскүү үөрэн, ыксаабыт санааҕар толкуйдамматах быһаарыныыны ылынар куттал баар. Кыыс, интэриэскин тардар үлэннэн дьарыктанарыҥ быдан көдьүүстээх буолара саарбаҕа суох. Дьону кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Ыйааһын, тылгын-өскүн көрүн, дьону өһүргэтиэххин сөп. Эппит тылгын толороруҥ ирдэнэр. Скорпион, дьиэ кэргэҥҥэр улахан болҕомто уур, дьиэ үлэтин үмүрүт, айаҥҥа туруммут буоллаххына соһуччу уларыйыы күүтэр. Охчут, олус үчүгэй күн үүммүт. Өрдөөҕүтэ былааннаабытыҥ олоххо киириэҕэ, санаабытыҥ сатанар. Чубуку, эппиэтинэстээх үлэттэн босхолонорго, итиэннэ доруобуйаҥ туругун көрүнэргэ, бөхтөн-сахтан ыраастанарга табыгастаах күн, суолтата суох кэпсэтии ыытыма. Күрүлгэн, эбии дохуот киллэриниэххин сөп. Ол эрэн, сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр, бэйэҕэр эрэннэрбиккин толор. Балыктар, дьонтон ураты буола сатаама, иллэҥ бириэмэҕин кыра оҕолуун алтыһан, санааҕын көтөх. Ити курдук сулустар сүбэлэрин биһиги ылыныаххайыҥ, күммүт ситиһиилээх буоллун. Онтон манна эмиэ дьэ WhatsApp-ка илдьиппэҕэ кэлэр олох тохтоло суох араас сиртэн бары көрө олороллор эбит. Онон Михаил манна наһаа элбэх иттэн көрө олороллор долгуйаары гынным диэн манна долгуйа киһини сүбүк төгүл долгутар. Били хатыламанык хантан көрө олороллорун билбэккэ хин би көрө олороллор диэн билаан бутаайаҕын буолла дьол иһин оннук эфирдир быдан уоскулаҥ оҕос эбит онтон били олох көрөн олоробуттан урдахтарына ох киһи долгуйара өссө күүһүрэр. Сыр далта чааска бу эҕэрдэ ыыппыттар ону хайаан даҕаны биһиги ааҕых тустаахпыт күндүтүк саныыр эдьиийбитин Черскэй бөһүөлэгин иккис дойду оҥостон олорор Габышева Татьяна Федотовнаны 80 сааскын туолбут үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэ үтүөтүн истиҥ-иһирэх тыл маанытын ыытабыт, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Орто Халыма Хатыҥнаах бөһүөлэгиттэн Лаптевтар, Винокуровтар эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ тиэрдибиттэр Татьяна Федотовна 80 сааһын туолбут эбит. Ити курдук оттон биһи биэрибитин салгыыбыт ол курдук Саха сиринээҕи фигурнай хаҥкылааһын федерациятын иитиллээччилэрэ бу кэмҥэ Олимпиадаҕа кыттыыны ыла сылдьар биһиги дойдулаахпыт Камила Валиеваны өйөөн видео уһуллулар. Камила, верим в твою победу! Тебе нет равных! Видеоны Саха сирин бу оҕолоро бүтүн флешмобка кытыннылар. Валиеваны тон бу кини ханаатын бөҕөргөтөн, кинини тон Олимпиада кыттарын иһин бу флешмобка кытыннылар. Санатан таха Камила олунньу 15 күнүгэр Олимпиада кылгас программатыгар 82 хылай 16 баалы ылан кыайыны ситиспитэ. Онтон күн бэҕэһээ Дьон, норуот сүрэҕин оттон долгуппут. Биһиги Камилабыт тохомуйуох иһин төрдүс миэстэни ылла. Онтон бу үөрүөх тустаахпыт хим биир бу Үрдүкү пьедесталга биһиэхэ биир дойдулаахтарбыт таҕыстылар курдук манныгы иккис миэстэни биллэн турар эмиэ биһиги дойдубут кыргыттара кыайан иһистилэр. Анна Щербаковаттан бу иннинэ хаҥкытын кини алдьатан кэбиспитэ. Ону ол диэбэккэ кини олох түһүнэн кэбиспитэ уонна бастыҥ миэстэни ылан эмиэ Бу Арассыыйа олохтоохторо бары үөрүү-көтүү бүгүн үктэллээхпит. Оннук үөрэн-көтөн бэҕэһээ утуйан турдубут этэҥҥэ. Уонна бу күммүтүн бары этэҥҥэ үөрэ-көтө бииргэ көрсүөҕүҥ. Уонна бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт минньигэстик аһааҥ. Оттон хас биирдии киһиэхэ биллэн турар бу утуйбат буолуу кыһалҕата диэн эмиэ баар. Биллэн турар бу утуйбат буолуу киһи доруобуйатыгар, настроениетыгар эмиэ сабыдыаллаах буолуон сөп. Оннук оттон дьэ бу сүбэлэри биһиги Виктория Попова кэпсиэҕэ. Кини дьэ хайдах гынан бу утуйбат буолууттан харыстанааһын аһарынабытый. Аһарынабытый. Ол туһунан салгыы көрүөххэ. Утуйарга табыгастаах балаһыанньаны булбакка, араастаан мөхсөн утуйа сатыыгын. Ол эрэн онтукайын табыллыбат. Онтон чаһыны көрбүтүн уһуктарын түөрт чаас хаалбыт. Маннык түгэни кытары элбэх киһи көрсүбүт буолуохтаах. Чикивки устудьуона активист Афанасий Ташбаев туйбат буолууттан үс сыл тухары үгүс мэһэйи көрсөр. Бессонница студент киһиэхэ, тем более спортсмеҥҥа күннээҕи тус олоҕор олуһун диэн мэһэйдиир диэхпин баҕарабын. Мин бэйэм армрестлинг диэн спорт биир хайысхатынан дьарыктанабын. Оттон бессонницам туһунан этэр буоллаххына, ол үс сыл тухары бессонницалыы бессонницалыы сылдьыбаппын. Бессонница миэхэ кэминэн кэлэр диэхпин баҕарабын. Биир эмэ кэм икки нэдиэлэни быһа режимим олус ыһыллан хаалар, түүннэри утуйбаппын. Онтон бэйэм көннөрү сатааччым күнүм күнүм түүннэри быһа утуйбаккабын, хастыҥы күнүм тулуйсаммын, киэһэ да утуйааччым, оччоҕуна режим иһин көмө курдук буолааччы диye курдук. Ол кэнниттэн эмиэ төттөрү ол бессонницам кэмэ тиийэн кэлээччи. Статистика көрдөрөрүнэн, дойдубут үрдүнэн 30% киһи түүнүн утуйар уута кэлбэккэ эрэйдэнэр. Маныаха төрүөтэ араас буолар. Ол да буоллар аһарарга үгүс ньыманы туттуохха сөп. Утуйаары сытаҥҥыт кыратык таххан саатар 10-15 мүнүүтэ сибиэһэ салгыҥа хааман, или же дьиэҕэ олорон спокойно чэйдээн, кэпсэттээн, үчүгэйи санаан, куһаҕаны умнан туран, утуйаары сытаҥҥын социальнай сеть, интернет, телевизор иҥин көрүҥүөххэ наада. Үчүгэй кинигэ ааҕыахха наада. Уугар бэлэмнэнэн бэрээдэктээн бараҥҥын. Киһи доруобуйата ис туругун кытары хардарыта ситимнээх, сатаан утуйбат буолуу киһи ис психологическай туругуттан эмиэ тутулуктаах. Уопсайынан кэлиҥҥи кэмҥэ утуйбат буолуу, киһи атаан сынньаммат, бу нуччалыы эттэххэ расслабись буолбат буолуута бу олус күстээх. Оттон улахан кыһалҕа. Маны оҕоттон хаҕалаан улахан киһиэхэ, аһастаах киһиэхэ диэри сааһыттан тутулуга суох бары көрсөллөр. Билиҥҥи аныгы олоххо ордук холобура ити күскэ куһаҕан өттүнэн дьайыан сөп. Утуйбакка эрэйдэнии санааҕа ылларыыттан, долгуйууттан уонна күүрүүттэн үөскүүр. Утуйуох эрэ иннинэ телефон, гаджет, күөх уоту көрөр буоллаххытына, утуйар гормону, мелатонины сарбыйаҕыт. Онуоха уйулҕа үөрэхтээхтэрэ маннык сүбэлииллэр. Уопсайынан утуйуох иннинэ диктофоҥҥа хайа баара телефоҥҥа баар ол диктофон диэммит урут журналистарга эрэ баар этэ. Ону ылан баран записьтыахха наада. Тылгынан хаҥаран бу туох эрэ кыһалҕа миигин долгутар, быһаарыллыбатах үлэҕэ сыһыаннаах коллегалары кытта, чугас дьоҥҥун кытта буоллаҕына, ботугураан да уопсайын хаҥарыахха наада. Бу киһи санаатын тылынан эттэҕинэ кини бу быһаарыллыбыт курдук проблеманы мэйии оннук өйдүүр, психика оннук өйдүүр. Ол иһин булан бу аатын суолун ааттаан туран хас чааска ханна туох, туох буолбутун, туохтан мин долгуйарбын, тоҕо долгуйарбын, төһө күүскэ долгуйарбын, туох эмоцияны онно мин испытывайдыырбын барытын тылгынан хаҥаран таһаарыахха наада. Уонна таһааран баран бу хайдах быһаарыллыан сөбүн хас да ньыманы эмиэ бэйэн хороҕон баҕас фантазиялаан даҕаны төһө да бредовай буоллун маны хаҥаран этиэххэ наада ньымалары оччоҕуна бу мэйиим бу кыһалҕа быһаарыллыбыт уопсайынан ырытыллыбыт курдук өйдүүр быһаарыллыбатах да буоллаҕына дьиҥинэн оччону утуйарын хаҕана эн ону эргитэ эргитэ аҕалан ханаабаккын. Этиллибит сүбэлэри тускутугар туһанныын доруобуйаҕытын чөл турукка түһэрэргэ дьулуһун. Виктория Попова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук сюжеттэн эһиги бэйэҕит туһалаах сүбэлэри туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан дьэ утуйбат буолуу, кими даҕаны муҥнаабатар биһи баҕар этибит. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмеригэр эһиги дьитэргэ кэлэлэр, онно тохтоон аһыахха. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр олорор Розалия Николаевна Иванованы бүгүн 55 сааскын туолбут үөрүүлээх бэлиэ күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьоллоох, нус-хас олоҕу баҕарабыт. Ситиһии, үөрүү-көтүү, үтүө түгэннэр элбии үксүү тудуннар, эҕэрдэнэ кытары кэллиэгэлэриҥ Чэчир оҕо хаадын коллектива бүгүн хаста да эйиэхэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Бүгүн олус элбэх дьэ төрөөбүт күннээх дьон баар эбит. Онон көрөн олорор эбит буоллахытына, биһиги эмиэ бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, туох баар эһиэхэ үтүөнү баҕарабыт. Онтон дьэ бүгүн бу иннинэ эпипи курдук батарейка күнү бэлиэтэнэр эбит. 1745 сыллаахха учуонай, физик, химик Алессандро Вольт бу төрөөбүтэ. Бу күн аан дойду үрдүнэн батарейка күнүн Оттон бэлиэтииллэр диэн ити эттибит. Күннээҕи олохпутугар туттар норуокка биллэринэн пальчиковай батарейканан барар, үлэлиир тэрил олус элбэх батарейканы туттуллубутун кэннэ хайдах харайар туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Билиҥҥи биһиги олохпутугар уот ситимигэр холбоммокко, тарбах саҕа кээмэйдээх батарейканан үлэлиир наадалаах, күннээҕи олохпутугар туттар тэрил элбэх. Гаджет, пульт, салайар тэрил, оонньуур. Олор, олор буоллаҕына бурдук биһиэхэ мээнэ сырыттахтарына туох да алдьаныыта суох, кээһэниитэ суох буоллахтарына, туох да буортулара суох наһаа үчүгэй бэйэ олохпутун чэпчэтэр. Туох баар прибордарбытыгар барытыгар бааллар. Онтон сиргэ түстэхтэринэ, ууга бардахтарына, бу батарейкалар биһиэхэ экологиябытыгар ынырык буортулаахтар. Эптэ. Ол иһин алҕаска холобур эти биир батарейка буочукалаа уубутугар киирдэ, ол аата биһи дьаата эбит. Ол буорту гыналлара диэн буоллаҕына, от ити кинилэр истэригэр баар химическэй элеменнэр. Холобур ити ртуть, ол кадмий, итиигин чэ холобура һэ. Онтуларын бары бу салгыҥҥа тахсан ууну, хаары кытта дьайыстахтарына, кинилэр уже дьааттаах буолаллар. Улахан дьаат ол иһин буоллаҕына ртуть биһиэхэ били рак үөскэтэрди. Аан дойду үрдүнэн батарейканы сөптөөхтүк харайыы хамсааһына бара турар. Ол тэрээһин биһиэхэ эмиэ киирэн эрэр. Надежда Идэлги туттуллубут батарейканы анаан мунньан туттарар үөрүйэхтэммитэ алтыс сылыгар барда. Оны хас биирдии саха киһитэ иһин биир айылҕаҕа бэйэтэ киһи курдук сыһыаннаар дии. Кинини харыстаан, чөл оҥоро сатаан, ол иһин ол да сылтан биһи эмиэ бу холобура айылҕаны харыстыыр өҥөбүтүн бу маннык хатаатар оҥоробут. Оно буолла бу маннык пластиковай бытыыкка уктаххына олус табыгастаах эбит. Хас күнэ туһанныбыт, батареябытын быраҕан иһэбит сөп. Муһан бараммыт буола билигин хата тутар хирдер элбэх паялар. Биһи буоллааны холобур эти осколоох хомуйаллар этэ биһиэхэҕэ ону туттарбыппыт, ону МФЦ-га туттарааччыбыт. Кэнники кэмнэргэ айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы хамсааһын чэрчитинэн араас анал аахсыйалар ыытыллаллар. Билигин хайа баҕар тэрилтэлэргэ, оскуолаларга элбэх дьон тоҕуоруһар киин сирдэригэр туттуллубут батарейканы хомуйар анал иһиттэр бааллар. Ол курдук мин докумуоннарым киин маннык аахсыйа кыттыылааҕа буолар. Кыттабыт планетабытын харыстыах диэн бу акция тэрийээччитэ Планета Электро маннык литиевай батарейкалары хомуйар акция диэн буолар. Ол курдук биһиги түөрт офиспытыгар Дьокуускай куорат офистарыгар маннык урналар тураллар. Чалаан этэххинэ Мосова 18, Лермонтова 123, Ярославского 37 уонна 203 микрорайон онус корпус офистарыгар баар. Эги маннык туттуллубут батарейкалардаах буоллаххытына, мунньан даҕаны, биирдии даҕаны хайа баҕар офиска аҕалаҥҥа туттарыаххытын сөп. Документ да туттара сылдьан эмиэ таарыччы угуохха сөп. Инньэ гынан бу экологическай акцияҕа мин докуменым киинэ кылааппытын киллэрэбит. Уонна хас биирдии дьоннору, улахан организациялары, хампаанньалары эмиэ маннык акцияҕа кыттаргытыгар ыҥырабыт. Планета Электро хампаанньа 2018 сыллаахха аан бастаан нэһилиэнньэттэн батарейка хомуйар иһити туруорбута. Билигин оннук анал иһит номнуо быһа холоон хүрбэччи сиргэ турар. Кроме города Якутска у нас установлены пункты в городе Покровск и также недавно у нас стали победителями розыгрыша Амгинский улус. Все накопленные батарейки мы отправляем в город Ярославль либо в город Челябинск. Это наши партнеры, национальная экологическая компания. В последний раз мы отправили больше 2 тонн батареек на переработку в город Ярославль. Аҥардас биир маннык батарейка 400 литра ууну буортулуон, ону тэҥэ сүрбэ квадратнай метрэ иэннээх сири сүүһүрдүөн сөп. Туттуллубут кэннэ батарейканы сөптөөхтүк харайыы хас биирдиибититтэн ирдэнэр. Туттуллубут батарейкалары анал сирдэргэ туттарыаҕыҥ, айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы культуратын күннээҕи олохпутугар киллэриэҕиҥ диэн ыҥырабыт. Сардаана Худогизова, Александр Слепцов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Батарея дьэ туһунан биһиги чахчылары биллибит, дьэ ити курдук айылҕаны буортулуур. Ол эрээри оттон биһиги туох баар техникабытын, туох баар үлэлиир кыракый ити пульпут даҕаны, дьэ араас ити Биһиги олохпутун чэпчэтэр техниканы барытын туттан бу биллэн турар батарейка нөҥүө иһин биир хайаан даҕаны үлэтин хааччыйар, онон бу курдук харыстабылаахтык айылҕабытыгар сыһаннаһаммыт тустаах ирдэргэ туттуллубуту туттарыахха диэн эһигини ыҥырабыт. Онтон билигин биһиги дьэ көрөөччүбүтүгэр өрүү да буоларбыт курдук. Тест ыытабыт, билигин хартыынкатын көрдөрүөххэ, эһиэхэ анаан биһиги бу алта устуука дьаабылыканы көрдөрөбүт. Бу дьаабылыкаттан эһиги биири таллаххытына, эн ис кыаххын билиэхпит. Эһиги өйгүтүгэр бу хатаан кэбиһиҥ. Бастакы дуу, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс өҥнөрү даҕаны ураты. Эмиэ даҕаны биир курдуктар эрээри иһин биир өйдөөн көрүҥ. Барыта эмиэ ураты дьаабылыкалар. Ону биир дьаабылыканы бэйэҕит талан ылыҥ. Уонна ол, ол талбыккытынан эһиги ис кыаххытын билиэхпит. Оннук оттон онон өйгүтүгэр тутан кэбиһиҥ, биһиэхэ оттон ону хуриан ыытар наадата суох. Оттон бэйэҕит көрөҥҥүт дьаххайа дьаабылыканы хөбүлү көбүкүтүн бу арааһа миэхэ баннык быһылаах диэн ыыппарын эһиги талан кэбиһиҥ. Эн ханнык дьаабылыканы талыаҥ этэй? Билбэппин, көрдөх барыта биир курдуктар. Мин бу от күөх олох харахха быраҕыллар ити от күөх дьаабылыканы талабын бэһис Онон дьэ эн ис кыаххын хоторо кэминэн биһиги билиэхпит. Онтон биһиги биэриибитин салгыбыт ол курдук бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ саха телевидениетигэр аһаҕас эфиргэ тахсар эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүн диэн ыҥырабыт. Ол курдук бүгүн Зумба фитнес туһунан Снежана Николаева, Истиҥ олох диэн саҥа подкаст ааптара Анастасия Алексеева уонна оҕолонуу кэннэ депрессия туһунан уйулҕа үөрэхтээхтэрэ кэлэн кыттыыны ылыахтара. Эһини кытары бииргэ Карина Семенова буолуоҕа. Онтон дьэ күн дэлэйэ диэн биэрии бу өрөбүллээҕи таһаарытыгар аҕа дойдуну көмүскээччилэр күнүнэн күнүн көрсө эр дьоҥҥо күүһү, кыаҕы биэрэр ас-үөл туһунан сэһэргэһии тахсыаҕа. Туох астар киһи аймах күүстээх аҥарыгар баар буолуохтаах эбитий остуолбутугар. Ол туһунан бу өрөбүлгэ 12 час 45 минутаҕа көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Кус, таба этэ, балык, силии, эт миинэ, мүһэ, эр киһиэхэ күүс биэрэр астар. Этэ иҥиирэ буолли уоннаттан бу коллаген. Күн дэлэйэ биэриини кытта сыаны, хаһаны күннээҕи рациоҥҥа киллэрэбит. Тотоойу, хаһалаах, саха лэппиэскэтин астыахха. Саха киһитэ килиэбэ, бурдук аһа лэппиэскэтэ оһох хатаммат дии ханнык баҕар аһылыкка. Боруу туһалаах от. Күүс-уох киллэрэргэ оту-маһы сэрэхтээхтик туттабыт. Биирдии пакеты да маннык гынан баран эбилик оҥостон иһиэххэ сөп. Ыччат спорка ситиһиитэ аһы-үөлү сөптөөхтүк тэринииттэн саҕаланар диэн тренер Иван Чиркоев бигэргэтэр. Ас баар, кыах баар. Ас суох, күүс суох диэн. Эр киһи бары өттүнэн кыахтаах, күүстээх буоларыгар төрүт ас суолтатын туһунан Күн дэлэйэ биэриигэ олунньу сүүрбэһис күнүгэр өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 45 мүнүүтэттэн көрүҥ уонна туһалааҕы билиҥ. Биэрии YouTube каналга эмиэ баар буолуоҕа. Үтүө сарсарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Уһук Хоту уонна Арктика оройуоннарыгар эминэн хааччыллыы боппуруоһун Ил Түмэҥҥэ көрдүлэр. Бу төгүрүк остуолга эппиэтинэһи сүгэр бары туһааннаах биэдэмистибэлэр, доруобуйа харыстабылын, суол-иис хаһаайыстыбатын, транспорт министиэристибэлэрэ, сыана политикатын кэмитиэтэ кытыннылар. 2020 сыллаахха республикаҕа олоххо улахан суолталаах табаардары тиэйии туһунан сокуон тахсыбыта. Онно эмтэр эмиэ киирбиттэрэ. Манна ыарыыны убарытар препараттар, искэҥ уонна коронавирус ыарыыларын, сахарнай диабет эмтэрэ киирэллэр. Хотугу улуустарга минэн хааччыллыы быыстала суох оҥоһулларын туһугар тимир суолунан Аллараа Бэстээхтэн массыынанан барар итиэннэ Хотугу муора суолунан тиксэрэри тобулан тураллар. Билигин бу үлэни өссө тупсарарга депутаттар бэйэ этиилэрин киллэриэхтэрэ. Бу оройуон киин балыыһаларыгар балыыһаларынан уонна фельдшерско-акушерскай пууннарынан, врачебнай амбулаториянан нөҥүө кинилэр бүгүн бары лицензиялаахтар. Ол механизмы туһанан эминэн хааччыы боппуруоһун аны буолан хас биирдии населенный пууҥҥа итинник медицинскэй тэрилтэлэр бааллар. Ол иһин ол нөҥүө биһи ыытарга диэн ити механизмы киллэрэбит. Онтон уполномоченный диэн сүрүннүүр манна тэрийэн ыытар оҥорор тэрилтэ буоллана Саха фармация буолуоҕа. Ону бүгүҥҥү бу төгүрүк остуолбут түмүгүнэн биһи рекомендациялары уруйдубут. Триумф спорт уораҕайыгар тэриллибит суһал көмө амбулаторнай киинэ олунньу уон тахсыс кинигэр үлэтин тохтотуоҕа. Бу туһунан Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ көрдөрөөччү ахсаана 93 бырыһыанынан аҕыйаабыт, үлэ саҕаланыаҕыттан манна 16 тыһыынчаттан тахса киһи көрдөрбүт. Итиэннэ коронавируска 18 тыһыынча ИХ тест оҥорбуттар, көрдөрөөччү 34 бырыһыана ковидтан ыалдьыбыта биллибит. Уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса больничнай лииһи толорбуттар. Тохсунньу 27 күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан тэриллибит амбулаторнай киин суһал көмө салаатын ноҕуруускатын биллэрдик аччатта диэн этэллэр. Киин олунньу уон ахсыс күнүгэр үлэлиэҕэ, салгыы ыалдьыбыт дьон сыһыарыылаах поликлиникаларыгар эмтэниини ааһыахтара. Онтон Амма улууһугар хоруонанан 315 киһи ыалдьыбыт, мантан түөртэн биэһэ оҕо буолар. Кинилэртэн 29 киһитэ стационарга эмтэниини ааһар уонна аҕалар дьиэлэригэр олорон эмтэнэллэр. Оскуола саастаах оҕолор ортолоругар коронавируска сыстыы тахсыбатын бэлиэтииллэр. Маныаха оҕо балыыһата хоруона хамсыгын утары быһыыны биэрэргэ бэлэм олорор. Улуус үрдүнэн бары үөрэх тэрилтэлэригэр карантин түмүктэнэн, уһуйааннар, оскуолалар үлэлэрин саҕалаатылар. Бу күннэргэ ыарыы намтаан быһыыны туруорар прививка кабинета уонна ыалдьыбыт дьону көрөр анал биригээдэ Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтиттэн төттөрү поликлиникаҕа көстүлэр. Ыарыы аас муҥутаан турар бириэмэтигэр биһиги манна медицинскэй осмотру нэһилиэнньэ киэнин атын сиргэ тэрийэммит, вакцинацияны атын сиргэ тэрийэммит. Оттон икки нэдиэлэ курдук үлэлээн баран билигин арыйда ыарыы аччаабытыгар билигин төттөрү поликлиникабытыгар медицинскэй көмөнү оҥоро сылдьабыт. Бригадаларбыт ахсаанын аччаттыбыт. Алтаҕа эллэтэ сылдьыбыта. Билигин үс медицинскэй бригада үлэлии сылдьар. Сонуммут ити курдук этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Коллегабытыгар Любовь Гоголеваҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Онтон биһиги хастардааҥҥы биэрэбитин Салгыбыт ол курдук WhatsApp нүмергэ илдьиттэрбит үгүстэр. Мэҥэ Хаҥалас мэлдьэхси олохтооҕун Федотова Ирина Михайловнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥүнэн ититистинник эҕэрдэлиибит. Доруобай дьоллоох буол, биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт диэн кэргэниҥ Афанасий, оҕолоруҥ Петя, Лена, Мичил уонна сиэннэриҥ бүгүн хастарда эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Итиэннэ нөрүөн нөргү бэҕэһээ тапталлаах эдьиийим Үөһээ Бүлүү Түҥ үрэх баһыгар Сургуулук нэһилиэгэр олорор Федотова Дария Дмитриевнаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин, баҕарабын баар бары кэрэни, тумуу тумуннуун, ыарыы алласпатын, дьоллоох олоҕу диэн Дьокуускайтан бииргэ төрөөбүт балтыларыҥ эмиэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө сарсыардан оҕобутун Василинаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт баҕабыт барҕардын, санаабытын салалыннын, дьоллоох доруобай буол, Чакыртан эбээҥ, убайыҥ, куораттан Чурапчыттан аймахтарыҥ диэн эйиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ тиэрдибиттэр. Манна хас сааһын туоларын эппэтэхтэр. Үс геройдаах Байаҕантай нэһилиэгин олохтооҕун өр сылларга түөлбэбит салайааччынан үлэлээбит Светлана Никитичнаны 60 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күҥүнэн итиистинник эҕэрдэлиибит. Түөлбэ аатыттан эҕэрдэбитин ыытабыт. Оҕолоруҥ ситиһиилэринэн, сиэннэриҥ кыайыыларынан дьоллоохтук олор. Эҕэрдэни кытары алгыстаах алаас түөлбэ олохтоохтор бүгүн хастарда бу курдук бэйэлэрин эдьиттэрин тиэрдэллэр. Онтон билигин биһи көрөөччүбүтүгэр тыаспытын санатыахха, ким эрэ баҕар билигин бу кэмҥэ саҥа холбоспута буолуо, эһиэхэ үтүө сарсыарданан диэн бүгүҥҥү мүкүҥүт ситиһиилээх буолун диэн баҕаран тураммыт бу эн ис кыаххын биһи билээрэбит бу дьаабылакаттан биирин талан ыл диэн сүбэлиибит өйгөр тутаһарыт хайа дьаабылаката эйиэхэ дьэ ордук дууһаҕар көрдөххүнэ сытарый Дьэ манна үгүс көрөөччүлэрбит ордук бэһис дьаабылакатын талбыттар уонна алтыс дьаабылаканы талбыттар диэн Бу мантан көрөмөн ханнык дьаабылаканы ыламман сиэ тигити. Дьэрэ. Оннуттан түмүгүн этэн кэбиһиэххэ. Бастакы дьаабылыканы талбыт дьон эһиги ис кыаххытын билиэххэ, ол курдук туора дьон тылыгар улахан болҕомтону уурбаккын, бэйэҥ талбыт суолгунан баран иһэҕин, кырдьыгы уот харахха сирэйгэ этэргин сөбүлүүгүн. Өскөтүнэн киһи талбыт буоллахына мүччүргэннээх сырыыны, түгэннэри туохтааҕар дордороҕун, экстремальнай сирдэргэ сылдьыан, сылдьаҥҥын. Адреналиҥҥын оонньоторгун олуһун диэн сөбүлүүгүн. Онтон үһүс дьаабылыканы талбыттар, дьон эйиэхэ сүбэ ылаары дьулуһар, эн тулалыыр дьону бэйэҥ билбэккинэн түмэ тардаҕын, ис кыаххын сөпкө туһаннаххына үрдүк чыпчааллары дабайыаххын сөп. Төрдү талбыт буоллаххытына өскөтүн, эн элбэҕи саҥараргын сөбүлээбэккин, бэйэҕин сайыннарар литератураны сөбүлээн ааҕаҕын, дьон тылын, сыһыанын ырытаҕын. Бэһис дьаабылыканы дьэ бу үгүс көрөөччүлэрбит талбыттар этэ. Ону кытары эн эмиэ. Ону кытары мин эмиэ. Үчүгэйиэн бу сиргэ диэн бу олоххо эн девиһиҥ буолар, эн ис сүрэххиттэн бэл диэтэр көннөрү күн көрөрүттэн, ардах түһэриттэн кытары үөрүөххүн сөп. Эн сырдык, ыраас киһигин, бэйэҥ мичээргинэн дьон сүргэтин көтөҕөҕүн. Тыын, наһаа Аха, олоон били. Ону кынааччыгын дии, ардах түһэриттэн үөрэ сылдьааччыгын. Алтыһы талбыт буоллаххытына, эн өркөн өйдөөххүн, кыра да түгэни өргө диэри өйгөр үчүгэйдик тутаҕын, дьиҥ тугу баҕараргын аһаҕастык кимиэхэ да эппэккин, өр кэм хом санааны тута сылдьыаххын сөп. Ити курдук оттон сэргэхсийэн ыллыбыт, дьэ ис кыахпытын биһиги биллибит, бу манан туһанаҥыт эһиги оттон хайдах эбиппитий, хайдах оттон бэйэбит бу ис кыахпытын билинэн тураммыт биһиги ону туһаныахпытын сөп эбит. Саха киһитин сиэринэн былыр-былыргыттан сыспай сиэллээҕи иитии сахалар түҥ былыргыттан илдьэ дьарыкпыт буолар, олохпут тухары сааһыттан тутулуга суох тыа дьоно биллэн турар күн бүгүҥҥү диэри көрөн-истэн олороллор. Сиһилии Үөһээ Бүлүүттэн биһиги коллегабыт Валерия Золотарева кэпсиир. Отон убаата хуах кини гынан септе. Ол Сразу ол болан алар. Убаата обязательно эмиэ надо да. Түү кулбан аһы. Онтон эмпеккere аттыгар бар булаан хими Уолан алар. Уола алар же. Хайан да эмиэ надо түү. Билигин биэни ыыр сэдэх көстүү. Биэ эмтэрэр убаһалаах буоллаҕына биирдэ үүттээх буолар эбит. Павел Ильич Гаврильев күҥҥэ иккитэ ыан икки лиитэрэттэн ордук үүт ылар. Нэһилиэк киинигэр олорор буолан сайынын биэтэ мэччирэҥэ сылдьар, онон күһүн ыан саҕалыыр уонна олунньу ыйга түмүктүүр. Оҕолорун, сиэннэрин сибиэһэй биэ үүтүнэн уонна кымыһынан күндүлүүр. Бу уон иккилээх биэ иллэрээ сылгыбытым сиэммэри эрдээри. Бастаан, оттон мин бастаан устуруука Сэмэн Өксөевичтэн кииртэн үөрэммитим. Кини консультациятын ылбытым, ол сиэммэри эрдээри. Онтон бу быйылгаттан бэйэм ыытым. Һин гатар үчүгэйдик. Күҥҥэ литр иккитэ ыыбын литрette ордук буолар. Хасыда оҕотуттан арараҥ аһабын уонна эбиэт кэннэ уонна киэһэ ыыбын. Бастаан бу мөхсөн боҕо үөрэммэтэх сүрдээх бу олоро түһэ-түһэ мөхсөрбө. Быа күүһүнэн. Онтон кэнники үөрэнэн-үөрэнэн билигин мөхсүбэт улахан кыһаллыбат. Убаҕас, убаҕас үүттээх уонна хаахырдаах, элбэх хаахырдаах үүттээх курдук амтаннаах. Тоһуруйаларынан казахтар, башкирдар, татаардар бары биэ ыаһынан дьарыктаналлар дүһүрдээҕин. Онон кинилэр да туһалаах дииллэр. Манна хайын эмиэ балааннаахтар ыаннар ото оҕолору лааҕырдааннар оҕолору эмтииллэр. Сыспай сиэллээх Дьөһөгөй оҕотун барахсаны сахалар түҥ былыргыттан доҕор гына оҥостон кэлбиттэрэ. Үөһээ Бүлүү улууһун ытык кырдьаҕаһа, тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ кадровай булчут Иннокентий Кардашевскай 90 сааһын томточчу туолара чугаһаата эрээри, күн бүгүҥҥэ дылы атын Верхояны миинньэр, сылгыларын көрөр-истэр. Билигин олунньу ыйга хомуйтаан аҕалан аһатан саҕалаата. Ата, амогут. Сыматтанет ары оппун туохтаатахпына иккита э туохтаан аһатыга күн аайы аһатыга. Оччо билигин отору аҕыйах хонугунан ото төрөөн ийэ барыахтара. Ата уулаахтар курдуктар. Баайтаһаннар да бааллар. Ата уһатаа дьыбаппын. Сааран атаҕым иһин ыалдьар буолла иһин, онтугум аттыгым ыалдьар иһин. Да буоллар, хамсаатаххына үчүгэй, ыттын да ытаал. Үлэлиэх курдук. Дьон найыларынан онно айака-айака дии тыһы Ону бу хоруйан күүспүнэ сылдьар. Онон үчүгэй. Бэйэҕэ үчүгэй. Ити уол үлэлээх эмиэ ол быыһыгар ити туохта. Мантан ньахаллаан үчүгэй буоллаҕына быы битиитэ. Аны 15 хонук хаалбыт быйы бүтэр. Ол кэнниттэн аһатыахпыт. Уонна та амалар ону көрө билэллэр. Короче, өлөрүттэ үөрэммит буоланнар барытын билээт. Үөрэтэлээн үөрэтэлээн кэллэҕим. 90 сааспар дылы. Бурдук биэрбэппин. Отунан Окко да сөп буолаллар. Үчүгэй туох аатыахха наада. Уонна күөхтүү ылыахха наада оту. Эрдэ оттуохха наада. Уонна оччоҕуна үчүгэй буол. Уонна дэлби ардаххын туохта. Хара күүскүн барытын окко эрэ биэриэхтээх. Билигин көмө барыта бааһынайдарга эрэ барар. Ол гынан мотоол бааһынайдарыҥ эмиэ сорохторо нолуогунан иныктараннар игин итти аанньа ылгыларын элбэппэттэр. Оттон кэтэхтэри ол түмэн холобура тэрээһин курдук оҥордоххо, бааза туттахха, наоборот кэтэх хаһаайыстыбалар элбэх сылгыны иитиэхтэрэ, көрүөхтэрэ-харыахтара. Не быйыл эмиэ дьэ бу ити кырдьаҕас сытарын курдук дьыл уһаатаҕына айан сылгыга балаһыанньа уустугуран хаалан сөп. Сылгы иитиитэ былыргыттан уустук көрүүлээх-истиилээх салаа буолар. Тыа дьоно ыарахантан толлубакка, кырдьар саастарыгар диэри хаһаайыстыбаларын эспэккэ сылгыларын туталлар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Ити курдук кэтэх хаһаайыстыбалаах дьону киһи көрөн сүргэтэ көтөҕүллэр, хайыы үйэ билигин оттон дэриэбинэҕэ олорор дьон бэйэлэрин хаһаайыстыбаларын сарсыардаттан сарсыарда эрдэттэн киирэн дьаһайан, киирэн чэйдии олорор буолуохтаахтар. Эһиэхэ оттон чэйдии олорор буоллаххытына минньигэстик аһааҥ, аскыт кэмчиэлээх буолун, хойуу үүттээх чэйгитин сыпсырыйа-сыпсырыйа оттон биһигини көрүҥ уонна бэйэҕитигэр элбэҕи, туһалааҕы сомсуҥ диэн ыҥырабыт. Сарсыарда эрдэттэн бу биһи курдук эмиэ тэҥҥэ бииргэ үлэлиир дьон үгүстэр, олортон биирдэстэрэ Дьокуускай куоракка олорор, өр сыл кэриҥэ ырааһы көрөр-истэр Анатолий Николаевы кытары биһи коллегабыт Дайа Барашкова көрсөн кэпсэттэ. Тоһуттар томороон тымныы да турдун, ардах тыал да түстүн. Күн-дьыл туругун аахсыбакка, Анатолий Николаев хас сарсыарда аайы сэттэ чаас үлэтин саҕалыыр. Сөбүлүүр тэрилтэтин дьиэтин иннинэ ыраас туруктаах буоларын көрөр-истэр буолбута номнуо сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Постоянно себя сайдым тыына үлэлиигин хамсана сылдьан сарсыарда үлэлии буолан биһиэхэ сибиэһэй халгыммыт үчүгэй хааллыбат үөрэнэ хаалар. Бэйэтэ эмиэ дьарык курдук буолар буоллаҕа дии. Дьарык постоянно дьарык буолар. Урукку сылларга холоон көрөр эбит буоллахха куораппыт Төһө бу кэлин кэмҥэ ырааһырбыт курдугуй? Уруккуттан ырааһыран буолла. Хайын аты темасынан ини шөдүк ыраастыы чаастатын сидэ буоланан урукку курдук бота ырааһырбыта куораппыт үчүгэй. Киин куоракка Мосов уулуссатыгар хаамар тротуарга Анатолий дьону үөрдэр, санааларын көтөҕөр санааттан хаар ыраастыыр күрдьэҕинэн сүрэҕи оҥорбут хаартыскалара интернет ситимигэр киэҥник тархаммыттара. Киһи фантазията элбэх буолар дьаары. Дьаары чэ бэйт куора оҥоруохха диэн чэ сүрэх оҥоруом диир. Сүрэх баарын тухары киһи баар диэммин сүрэҕи оҥорон ааспытым оннук. Дьаары ис-испиттэн сүрэҕи оҥоруохпун баҕарбытым. Дьол диэн тугуй? Ону хайдах көрөҕүн? Дьол диэн оттон дьол диэн таптал баар буоллаҕына киһи дьоллоох буолар буолар. Дьоллоох киһи буолаҕын. Таптыы кэргэннээх буолар, таптыы оҕолоох, таптыы аймахтарын уота маннык тап бэйэ-бэйэни маннык өйөһөн олорор буоллаха таптал. Ол аата дьол диэн олорор. Таптал баан тухары киһи дьоллоох буолар. Мин инньэ дии саныыбын. Саамай сүрүн үлэҕэ эппиэтинэс. Ис сүрэхтэн кыһамньылаахтык үлэҕин толорор буоллаххына, эн хайа баҕарар үлэни кыайа-хото тутар кыахтааххын диэн Анатолий санаатын үллэстэр. Эппиэтинэстээх буоллун да иһин барытын толороҕун, үлэҕин барытын оҥороҕун. Оннаатын тохто ирдэбиллээх буолуон уонна син үлэ барыта ирдэбиллээх буол. Хайдах үлэлииргин, хайдах толороргун барыта. Оннук ээ. Сүтүкэттэн онтон мин ханыахпар ханнык баарыр үлэ киһини киэркэтэр дии саныыбын. Оны үлэһит үлэ баар буолан айар тутар буоллахпыт дии. Ото оннук. Үлэ киһини киэргэтэр, киэргэтэр. Ото оннук сылдьар буоллахпыт. Үлэлээн хамнаан. Главное здоровье надо киһи онно. Здоровье киһи очень. Здоровье баар буолла, туу батын кыайар, туу батын үлэ кыайар. Анатолий Николаев холобуругар олоҕуран этэр буоллахха, дьоллоох киһи үлэттэн чаҕыйбат, бэйэ дьарыгар бэриниилээх. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Евгений Степанов, Дьокуускай. Москубаҕа Гохран тэрийбит Россия хүрбэ биири сүүйэ күрэҕин кыайыылаахтарын үлэлэрин история судаарыстыбаннай түмэлигэр көрдөрүүгэ туруордулар. Ол иһигэр Саха сирин маастардарын үлэлэрэ эмиэ баар. Сиһилии Нюргана Егорова. Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун бүтэрбит Варвара Соловьева «Кулум» диэн ааттаах кэмпилиэгэ быыстапкаҕа дьон улахан интэриэһин тарта. Саха мындыр талааннаах маастара өбүгэбит суолларынан сүтэ быһыытыйбыт сэдэх ньыманы хорҕолдьуну кутан оҥорууну сөргүппүт. Манна мин туттубутум удьурҕай, үрүҥ көмүс, муос уонна хорҕолдьу. Саамай сүрүн сыала диэн бу сөргүтүү, биһиги бу сахабыт культуратын, искусствотын көрдөрүү. Российскай Федерация күндү таастарын уонна металларын кытта үлэлиир Государственнай фонда ыыппыт күрэҕэр 1500 үлэ киирбит, дьүүллүүр сүбэ барыта 500 сайаапканы көрбүт. Мантан 200-тэн тахса бастыҥ үлэни Россия 21 үйэ күрэх кыайыылааҕынан ааттаата. Ирдэбил быһыытынан маастардар үлэлэрэ күрэх ыытыллыа үс сыл иннинэ оҥоһуллубут буолуохтаах. Традиции российского ювелирного искусства и декоративно-прикладного искусства, они живут, побеждают и весьма достойно представляют нашу Россию. Кыайыылаахтар истэригэр Варвара Соловьева уран тарбаҕынан чочуйан таһаарбыт ачыкыта уонна табахтыыр трубката дьүүллүүр сүбэ үрдүк сыанабылын ылла. Варвара сахалар төрүт культураларын дириҥник үөрэтэн, чинчийэн бу ураты үлэлэрин таһаарда. Долгутуулаах, наһаа үөрүүлээх, уһабыттан астынан турабын. Оттон тохтоптуохпун баарбаппын, наһаа айар үлэбин, инникитин даҕаны өссө салгыахпын баҕарабын, айар быыстапка оҥоруохпун баҕарабын. Москватааҕы Государственнай историческай музейга Россия сүрбэ биирис үйэҕэ быыстапка муус устарый ортотугар диэри үлэлиэҕэ. Евгения Егорова, Айсена Бурнашова, Виктор Олесов, Саҥа күн. Саха телевидениетигэр хас сезон ахсын хаҥаттан хаҥа биэриилэр тахса тураллар. Ол курдук бу хаҥа дьыккэнтэн биһиги күөх экраҥҥа эмиэ биир саҥа проегы үөрэ-көтө көрөбүт. Ол курдук бүгүн биһиги Айар шоу диэн бу өрөбүл киэһэ тахсар хаҥа проект туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиэхэ дьэ бу Айар студия салайааччыта Антон Васильев, бу биэрии редактора Уйгулаана Колесова, уонуттан бу биэрии ыытааччыта Петр Черкашин бүгүн биһиэхэ коллегаларбыт ыалдьыттыыллар үтүө садынан. Үтүө садынан. Дьарыктан айар шоу диэн бу киһээҥҥи проегынан биһи көрөөччүгэ тугу тиэрдэхтибит? Атын мин саалым биһиги бу биэриибитинэн там бастын сыалбыт сурукпут туохчан буолар. Биһиги эдэр ыччаты саха телевидениетигэр саха телевидениетин эфирин көрөллөрүн курдуктарда сатыыбыт. Уонна саҥа биириибитинэн туох диэхпин баарыбыт. Көрдөөх контент оҥоробут. Эдэр чаты болҕомтотун тардар курдук тиэ. Онотон биллэн турар эһиги көҥүл тема буллаҕа дии. Аха, уна бир бу бир ыалдьыттардааххыт, ыалдьыттаргытын хайдах талаҕытый? Ото ыалдьыттарбытын биһиги бэйэбит олорон эрэн кимин тириһиргээбиппитинэн ыҥырабыт диye кырдык отонно тугу эмиэ хотору тугу киллэрээр гынабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит кимин тириһиргииллэрин эмиэ билэн талан ыҥырыахпытын баҕарабыт. Опрос түмүгүнэн. Аха. Хаамай миһэнэхпэр билигин тон уопсайынан даҕаны аҥардас телевидение диэн буолбакка көр күлүү жанра диэн хаамы ыарахан жанр. Онуттан хобур инник күлүүлээх оҥорорго диэҥҥэ хайдах дьүүллэһэҕитий? Ол тиһин биир ыҥыран ман кэпсэтэн оттон тарҕаһан хаалар хаһып болар бу дьоҥҥо күлүүлээх көрдөөх болар кудучини хайдах албастарын көрдүгүт? Би биэриибит автора Ытааччыбыт бэйэтэ буолар. Биһиэхэ биэриибитигэр туга маннык интервьюта кэпсэтиибит аҕайах баҕайы. Биһиэн тойон аҕайыппыппыт бириэмэтин, онно оонньуутун, көрүлээһинин турбутун элбэх оҥорбуппут. Ол иттэн отортон күлэллэрэ буолуо диэххэ дуу, бастакы биэриибит номнуо хас буолбутай? Түүдүн тыһыынчаттан тахыбытады көрүүтэ. Опсай биэххэ интернет ситимнэҥҥэ түрдэн түрдэн бис тыһыынча опсай көрөөччүлээх аха уонна фидбэгынан 2 тыһыынча лайк. Тотон сен үөрэбит. То бастакы туохха бастакы хардыга үчүгэй диэханыбыт. Оннук бабыла. Отой гулаана биһи гааны мөтө бүүн хасыды истиэхпитин баҕарабыт. Редактор быһытынан үлэлгэ хобо төһө уустугуй? Хаҥа хаҕалаан эрэр буоламмын уустук, онтон бэйэтинэн үөрэнэн иһэбин барыта. Отон кии хатаатаҕына чэпчэки. Үлэлээтэҕинэ. Икки очоҕуна эһиги бу Арахсыспат дьон кулуһуйдар Оннук курдук. Тэҥҥибигэ. Ото бэйэҕит хобур хин бир инник көр күлүөй кетер хин бир чугас соҕус булуктаахха буолду. Хобур КВН-ҥа ини дьаҕатту. О, КВН иһин диэн оскуола дахпына баар этэ. Биир сылча тугур кыммыдым, оннук дьэ ааспыта. Ол иһин оннук. Халан халла. Онтон теһин бир өйгө биле элерге бар буллаачы. Онотон бу көрөөчүлэрбит улууска олорор үксүн көрөөчүлэр буллаҕа дии. Хергээбит булуктаахтар билигин бу кылгас анонс көрүөххэ. Кэпсиэхпин баҕарбаппын гынан кэпсиирбэр тиийдим быһыылаах. Саха эстрадата да? Айар шоу хас баскыһыанньа ахсын киһэ уон аҥаар чаастан саҥа биэриини көрүҥ, истиҥ, сэҥээрин. Ити курдук өрөбүлгэ киэһэ уон аҥаар чаастан айар шоу диэн саҥа биэрибитин көрөөрүҥ. Өттүн дьэ былааннар иһин биир үгүс буолуохтаахтар. Оннук оннук. Эдэр дьон була кытта быһыытынан. Өссө хобу дьаханнык эйгэҕэ тайанан көрөхөтүн баҕараҕаты. Атын биһиги опцион туох диэхпин биһиги национальный координатор итинэр компания иһинэн айар бөлөхтөөхпүт аата айар диэн эмиэ ону айардар буоламмыт ааспыт сылтан иллэрэ сылтан буолла 2005 сылтан араас биэриилэри оҥорон көрбүппүт Күөрчэх шоу диэн биэриини биһи көрөөччүлэр билэллэрэ буолуо. Сарсыарда тахсар. Сарсыарда Күөрчэх шоу. Ол күөрчэтэ сарсыарда этэ. Ол онтон тахсар буолбут. Тыл батл диэн биэриини оҥорон көрбүппүт. Мэник сүрэх кыра кылгас сериал устан көрбүппүт. Дьон ол курдук биһиги Өссө даҕаны өссө даҕаны саҥа тэтимнээх биэриилэри оҥоруохпут диэн эрэнэбит. Дьоттон чахчы даҕаныттан эдэр дьоҥҥо этэргерле аан барыта аһаҕас. Онуттан айан тутан мин бардым де. Онуттан хим бириттан хас биирдиттэн ник саҥа сайын сонун идеялар биллэн турар биһи күөх экраммыт тахарыгартан киһи миэхэ киһи үөрэр була астынар була. Онту Петр Буэн холобура ыытааччы быһыытынан холонон дьэ Ырырҕаттыҥ да эбэтэр аан маҥнайгыттан табыллыбыта ду? Аты мин бэйэм бэйэбэр критикам улахан бу. Бу туораттан туох ханаабыттарын истиэхпин баар. Дьэрэ туох ханаатыгыт? Петя молодец, кини бу бу биэриги ыытара кини бастык холунта булар булдач. Бу инне там араас кыра мероприятиялар ыйынытын көрбүтэ. Бэйэтэ буллаанатын улахан арын СММ менеджердаабыты ыйын бутты. Аты араас жарыгым араас бу. А так бэм культура гитер хидым. Оттон дьон бу редактор бутын, оны ытаачыбытын кытары хеми билиһиндире хаба. Редактор бу билигинен бу оттон бу биирини билем дирин таһынан бэйэн тугу дьарыктана. Мин бэйэм студеммын, финансово-экономический колледжка үөрэнэбин. Үөрэхпинэн финансистпын аха. Тыл үөрэх болбатаххын. Культура үөрэҕэ буотахпын эрээри культура уонна телевидение интириэһиргиибин. Айарга киирэн баран өссө үөрдүм аҕай. Да. Ото Петр. Ото иһин бир. Аха, бу холобура мин кимтэн ыйытыах баарым Уйгулаанаттан. Ан опсанан тыл үөрэхтээх буолбатаххын, бэйэҥ олох атын эйгэҕэ сылдьаҕын уонна төһө ыарырҕатаҕыный бу иһин биир эдэр ыччат хаҥарара иһин биир билигин ураты. Элбэх нуучча тыла баар, да киирии тыллар бааллар, ону хайдах эһиги Ыарырҕатыы суох. Тоҕо диэтэр финансиһына мин бэйэбэр үөрэнэбин. Уонна мин бэйэм телевидение интириэһиргиибин. Ол иһин эдэр буоламмын дуу, араас эйгэҕэ бэйэбин. Хобби кыбытык нучча тылбыт элбэх аха. Ол ону олорон эрэн бары токкуйдубут. Оо, бу хахалыыта хайдаҕа игин диэн күн аайы ону сүрүн туохпут ол буолааччы. Дьонун кытаатыҥ диибит, өссө да айыҥ тутуҥ, айар студия диэн мээнэҕэ аттамматаххыт, онуттан айан тутан бар дьоҥҥо саҥа сонун контены бэлэхтиигит биһиэхэ баара, онуттан үлэҕитигэр ситиһиилэри. Оттон билигин биһи кылгас. Тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, ханна даҕаны ыраатымаҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ уонна саҥа күн эһиэхэ саҥа саҕахтар аҕаллын. Сайаҕас күммүт сарсыардата дьэ бу ситимнэһэн, үөрүү-көтүү үктэллэнэн саҕаланна. Онон биһиги саҥа күҥү бииргэ буолалары көрөөччүлэргэ эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ Михаил Сергеев уонна Айта Константинова эһигинниин бу күҥҥүтүн үөрэ-көтө бииргэ көрсөбүт, биһигинниин бииргэ булун диэбит уонна хас күн аайы биһиги ханаабытын кытары күҥҥүтүн тэҥҥэ бииргэ атаарын диэн көрөөччүбүтүн, күндү көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Онтон эҕэрдэ көтөн кэллэ, түргэн баайтык ааҕан иһитинэриэххэ, Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин олохтооҕун тапталлаах убайбытын төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт Баҕарбыт санааҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ тобулуннун, оҕолоруҥ, сиэннэрин үөрүүлэринэн өссө да уһуннук олороргор Чурапчыттан, Амматтан, Дьокуускайтан бары аймахтарыҥ. Бу Василий Афанасьевич Оконешниковка тиийбит эҕэрдэ буолар. Күндү киһибин 53 сыл бииргэ олорор тапталлаах кэргэммин. Нам түбэтигэр олорор Сивцев Егор Егоровиһы төрөөбүт күҥүнэн итиистинник эҕэрдэлиибин, доруобай, этэҥҥэ буоларгар баҕарабын диэн бүгүн астыда бу курдук илдьит көтөн кэлэр инник бэйэҕит ичтэкитин биһиэхэ хоруйан ыытаарыҥ уонна Дьокуускай куоракка Күндү тапталлаах кыра кыыспытын Аяна Черноградская бүгүн күн сирин көрбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туйгун үөрэҕи, чэгиэн доруобуйаны, үгүс ситиһиилэри, күн сиригэр баар бары кэрэни, дьоллоох оҕо сааһы күндү кыыспытыгар баҕаран туран эн таптыыр эдьиийиҥ Айыллаана, убайыҥ Айаал, эһээҥ уонна ийэҥ аҕаҥ диэн эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Дьокуускай куоракка олорор улахан кыыспын Туйаара Алексеевнаны төрөөбүт күҥүнэн итиитик эҕэрдэлиибит, доруобуйаны дьиэ кэргэҥҥэр куруук таптал бары өттүнэн баар буоллун диэн ийэҥ, аҕаҥ, балтыларыҥ күтүөт, күтүөттэрин кинилэр оҕолоро эйиэхэ бүгүн сырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Олус үчүгэй хас сарсыарда эһиги үтүө санаалаах, үчүгэй настроениелаах турдаххытына биллэн турар күҥҥүт хайаан даҕаны табыллар диэн санааттан эһиги оннук настройкаланан, оннук эһиги күҥҥүтүн халайар курдук туруохтааххыт, уһуктуохтааххыт. Онтон дьэ сааспыт чугаһаата, сааспыт кэлэрэ олох аҕыйах хаалла, онон өссө даҕаны иннибитигэр ырдык кэмнэр үүнүөхтэрэ диэн тураммыт билигин күн-дьыл туругун истиэххэ. Саха сиринээҕи күн-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга хүрбэ сэттэ отут, Илин эҥэр хүрбэ биэс отут биир, соҕуруу хүрбэ биир хүрбэ түөрт, Бүлүү хүннүнэн хүрбэ сэттэ хүрбэ тоҕус, Өлүөнэ ылан тардыытынан отут, арҕаа улуустарга от хүрбэ биэс сүрбэ алта, Халаман дигир улуустарыгар бүгүн күнүс сүрбэ түөрт отут түөрт, Дьааҥыга хүрбэ аҕыс отут алта, хотугулар улуустарга отут биир отут биэс градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 35 градус тымныы, салгын баттааһына 766 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс да куораппытыгар хотугулар аҕаттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 25, 27 градус тымныы. Баара хуоҕа 25, 27 градус тымныы. Онон биһиги үөрэ-көтө бүгүн күммүтүн атаарыахха уонна хонуннары билиэххэ, истиэххэ салгыы коллегаларбытыгар биэрэбит тылы. Үтүө сарсарданан эфирга сонуннары көрөҕүт. Бүлүү улуһун хаһайыстыбалара кыстыгы этэҥҥэ ортолоттулар. Күн бүгүн манна 150 төбө ынах сүөһү төрөөн турар. От саппааһа төрдөн аҕыс бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Онтон бөтүн производственнай кооператив сүөһүтэ икки эбийиэгинэн кыстыыр, ол курдук аҕыс сыллардааҕы тутуу хотоҥҥо хаһаайыстыба субай сүөһүтэ турар, онуоха хотон эргэ да буоллар сыллата көрүү-истии күүһүнэн кыстыга тэҥҥэ аһарар. Ааспыт сайын хаһаайыстыбалаахтар 300 туонна окко былааннарын толорбокко күн бүгүн Хампа нэһилиэгиттэн атыылаһан олороллор. 100 туоннаны эбии тиэйэн аҕалан, ону сэргэ нэһилиэк иһиттэн 50 туоннаны ылан этэҥҥэ күөххэ үктэнэр соруктаахтар. Бу манна бу аҥаардас барыта сүүс сүүрбэ ыанньык, анараа эргэ хотоҥҥо атыыр оҕус уонна кыра тарбыйахтар тураллар. Үс дуойар буолан дьэ биир наемник үлэһит. Уонна асы да алтан аартан иин үлэ ааһаҕына билин ынах төрүүрүк буолан түргэн үлэбит чэпчэки. Кулун тутартан үөт төрөөн хаалаан барыахтара. Үксүн кулун тутар бүтүүтэ муус устар маассабайа буолааччы. Сүүс сүүрбэ ыанньык турар. Россияҕа биллэриллибит культура нэһилиэстибэтин сыла Симэх норуот оҥоһуктарын киинигэр икки бүк суолталаах. Быйыл киин тэриллибитэ 30 сыла буолар, 1992 сыллаахха алтынньы 23 күнүгэр галерея быһыытынан арыллыбыта. Ол кэмтэн үлэтэ лаппа кэҥээн, уран тарбахтаах дьон сүүстэн тахса общественнай түмсүүтүн сүрүннүүр, 900 чэкэ маастары холбуур. Бу күннэргэ Симэх киин үлэһиттэрэ норуот маастарын күнүн тэрийэр түбүгэр сылдьаллар. Республикаҕа норуот маастарын күнэ уон сыл анараа өттүгэр олунньу сүүрбэ биирис күнүгэр бигэргэммитэ. Онно анаан талааннаах дьон сэлэлии хаамыахтара. Тэрээһин алтыс төгүлүн буолуоҕа. Саха сирэ маастардар дойдулара диэн улахан быыстапка тардыллыаҕа. Кулун тутар саҕата уус-уран оҥоһуктары оҥорууга, тарҕатыыга анаммыт научнай-практическай конференция торумнанар. Онно уонүс регионтан ыалдьыттар кэпсэтиэхтэрэ, дьүүллэһиэхтэрэ. Уус-уран оҥоһуктарынан дьарыктанар дьоҥҥо льготалары туруорсаары гынабыт. Ол курдук коммунальнай услугаҕа, бу уоттугугар, хэпти газка биһиги буустарбыт эмиэ үрдээх элбэх төлөбүрдээх олороллор. Ол ол статьяны биһи туохтааммыт поправка киллэрэммит эмиэ бэйэбит уустарбытыгар уонна уус-уран оҥоһуктар сайдалларыгар күүс-көмө буолуохпутун баҕарабыт. Саха СССР сүүс сылыгар аналлаах кылгас кээмэйдээх киинэ сценарийыгар конкурс саҕаланна. Тэрээһин туспа көрүүлээх уонна интэриэһинэй тиэмэлээх уон аҕаһыттан отут биэһигэр диэри саастаах саҕалааччы сценаристары, режиссердары өйүүр сыаллаах. Күрэххэ бастыҥ кылгас кээмэйдээх киинэни талыахтара, уһуна 5 мүнүүтэттэн 20 мүнүүтэҕэ диэри. Үс бастыҥ сценарий харчынан бирииһи ылыаҕа. Кыайыылаахтар бырайыактарын олоххо киллэриини Сахафильм хампаанньа өйүөҕэ. Маны таһынан бастыҥнар Киинэ Өрөспүүбүлүкэтэ кылгас кээмэйдээх киинэ фестивалын күрэҕигэр кыттыахтара. Сайаапкалары уонна сценарийдары республика.кино собака яндекс.ру электроннай почтаҕа бу сыл кулун тутар 15 күнүгэр диэри ылыахтара. Тэрээһин муус устар фестиваль чэрчитинэн ыытыллар. Сонуммут ити курдук, аныгыскы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Любовь Гоголеваҕа сардааҥы хонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата эмиэ дон хаҥаттан хаҥа, сибиэһи сонуннары көтүппэккэ, көрөргүтүгэр ыҥырабыт уонна эһиги ханна эрэ үлэҕитигэр аттаммыт буоллаххытына, массыынаҕа олорор эбит буоллаххытына, хаһан баҕарар эһиги Саха телевидениетын кытта бииргэ буолуоххутун сөп, бэйэҕит смартфоҥҥутугар, төлөпүөҥҥүтүгэр биһиги сыһыарыыбытын хачайдаан ылыҥ уонна туох баар биэриилэри эһиги онно эргитэн аҕала-аҕала көрүөххүтүн сөп уонна биллэн турар YouTube ханааллаахпыт. YouTube ханаалбытыгар эмиэ араас ити дьэ интэриэһиргиир биэриилэргитин бартын онно таһаарабыт. Онно көтүнү диэн тураммыт Саха телевидениетин кытары өрүү бииргэ буолун диэбит. Онтон дьэ бу өрөбүллэргэ кэлэр нэдиэлэҕэ күммүт-дьылбыт хайдах буолуоҕай бу туһунан тускулбут кэпсиир. Үтүө сарсыарданы телевизоры көрөөччүлэр. Олунньу 10 күнүгэр түүн 2 чаас 30 мүнүүтэҕэ ый уонна үргэл алтыһыта буолла да, ыйбыт эмиэ үргэни аннынан сылдьар. Былыргылар этэллэринэн хойутаан алтыстаҕына уонна аннынан аастаҕына кураан битэ дииллэр. Былырыын да, быйыл да сөп түбэһэр курдук. Олунньу ый 12 күнүттэн дьыбар тахсар. Онтон 24 күнүттэн кыһын ахсыыр. Былыргылар этэллэринэн тымныы оҕуһун кута-сүрэ тостор. Олунньуга саас кэлиитин уонна хайдах сайын кэлэри буолуоҕун билгэлииллэр. Ый хаһыс күнүгэр сылыйар да, кэлэр кулун тутар ыйга ол кэмҥэ бэлиэтээһин буолар. Олунньуга сылаас, былыттаах буоллаҕына сайына кураан. Тымныы буоллаҕына сайына ардахтаах. Тымныы тостор, сис былыт олунньу 15 сүүрбэ күннэригэр биллиэҕэ. Билигин олунньу ый 19 күнүттэн 24 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39-38, күнүһүн 29-28 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэпиэргэ түүҥҥү 4-1 39, күнүһүн 25-21, онон дьэ бу түүҥҥү өттүгэр син тымныйа турар. Онтон Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 32, 33, онтон күнүһүн 26, 25, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ Бүлүү эҥэр улуустарга түүнүн 28, 24, күнүһүн 19, 17 градус буолар. Бүлүүгэ биллэрдик сылыйар. Соҕуруулар хаалыбыстарбытыгар манна биллэ сылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү түгэр 29-30 градус, онтон күнүһүн 23-24 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэлэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17-16 градус тымныы, күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөн диэки. Өймөкөөҥҥө буоллаҕына манна эмиэттэн симмиит түүҥҥү өттүгэр тымныйар. Ол курдук бу субуота аралга түүҥҥү өттүгэр 39 4 градус, күнүһүн 34 35, онтон кэлэр сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 42 4 күнүһүн 32 30 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы эр улуустарга. Дьааҥы эр улуустарга манна эмиэ балайда тымныы. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин субуота арылга 45 47 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 36-35, онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ иһимиир манна ыһылыйбат. Түүҥҥү өттүгэр 46-48 градус, күнүһүн 33-34 градус тымныы буолар. Аны Халыман дигир улуустарга отто бу кэнники кэмнэргэ улаханнык эмиэ олох тымныы үрдээн манна охсо турар. Быйылгы ыһылга оһуобай. Ол курдук холобура субуота күнгүҥҥэ манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр балай да тымныы түүн 4-3, 4-5 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 32, 33 градус буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5, 36 градус буолар күнүһүн 31 27 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр бу субуотары ылга 31 30 градус буолар күнүһүн 30 28 градус. Онтон кэлэр сэрээҕи чэпиэргэ манна биллэ ыһылыйар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 23 20 градус, күнүһүн 18 20 градус тымныы буолар. Аны күммүтүгэр буоллаҕына эстиилэрбит олох намтаабаттар, билигин даҕаны тахса тураллар. Ол курдук оттон билигин холобура бу субуотаары ылга да курдук гынан баран бу понедельник уонна вторник күн манна үс бааллаах эмиэ эстиилэр буола тураллар. Уонна бу чэппиэр күн эмиэ үс бааллаах эстиилэр. Бу наһаа улахана уохханан баран киһиэхэ эмиэ Хим биир дьайар, онон дьэ баасымалаах сүрэх ыарыылаах тымыр ыарыылаах дьоннор эмкитин чугас тута сылдьаҥҥыт дьиэ ататыгар этэҥҥэ аарыаххыт. Сайдам санаалаах сахам дьоно, оҥорууну олохтооччу орулуурдун хаан, ыйааҕы оҥорооччу чыҥырыыс чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гынын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул бэргэһэтэ суох турар, онон дьэ бука ылыйара буолуо диэн бик эрэллээхпит. Онтон дьэ билигин эппитин сиимитин чэбдигирдэ таарыйа, эрчиллилэри түктүөххэ, хааммытын эргитиэххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, сарсыардааҥҥы иччили эти-хааны уһунарарга олус туһалаах буолар. Онон биһи иччилиибитин саҕалыаххайын. Атахпытын киинник уурабыт, дьарыкпытын төбөбүтүттэн саҕалыыбыт. Наклон оҥоробут биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, уҥа диэки көрөбүт икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, аллара көрөбүт, үһэ көрөбүт, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус. Санныбытын кэнники диэки эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, иннигэр биир, икки, үс, түөрт. Салгыы корпуспутунан уҥа диэки түһэбит, илиибитинэн сирибитин кистээбэппит. Түөрт ахсааҥылы турабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Тыыммытын ылабыт, тыыммытын таһаарабыт. Түөрт ахсааҥылы турабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Корпуспутун инитигэр түһэрэбит, көхсүбүт көбүскэнэ, тобукпутун тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Корпуспутунан кэннибитигэр кирийэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Тааспытын эргитэбит. Биир, икки. Уларытабыт. Салгыы илиибитин санныбытыгар ууран баран корпуспутун биирдик киргитэбит. Биир, икки, үс, ыксаабаппыт. Түөрт, биир, икки, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Тобукпутун үүтэбит. Таһынааҕы өттүтүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, иһигэр биир, икки, үс, түөрт. Манан биһи дьарыкпыт түмүктэнэр, сэргэхтик үөрэхкитигэр, үлэҕитигэр бараргытыгар баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Дьэ курдук сайыныттан сүбэлэттэрэммит үлэбитигэр сэргэхтик турунуоҕуҥ, үлэ, үөрэх күнэ саҕаланан, бу күҥҥү барыгытыгар бэрт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоларга биһиги баҕарабыт. Оннуттан биллэрин курдук бүгүн бээтинсэ, ол аата бу нэдиэлэҕэ былааннаабыппытын барытын хайаан даҕаны итиһиэхтээхпит. Уонна иннибитигэр биһитини үтүө өрөбүллэр күүтэллэр. Оннукутун үгүс көрөөччүлэрбит бу хас сарсыарда аайы саҥа күҥҥэ гороскобу кэтэһэллэр, манаһаллар, онон сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий салгыы көрүөххэ. Кой бэлиэлэхтэр, үүмүт күнү сынньалаҥнык холкутук атаарыаҥ, айар дьоҕурдаах буоллаххына табыллыы, ситиһии күүтэр. Оҕус, билбэт дьонун кэккэтигэр бэйэ бодоҕун тардына сырыт, үтүө майгыгынан дьон болҕомтотун тардаҕын. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһугар табыллыы күүтэр, докумены кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Араак, Тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны хонтуруоллууруҥ ирдэнэр, алтыһар дьонуҥ ахсааныгар саамай чугас дьоҥҥун киллэрэриҥ ордук. Хахай, бэйэҥ кырдьыккын көмүскүү үөрэн, ыксаабыт санааҕар толкуйдамматах быһаарыныыны ылынар куттал баар. Кыыс, интэриэскин тардар үлэннэн дьарыктанарыҥ быдан көдьүүстээх буолара саарбаҕа суох. Дьону кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Ыйааһын, тылгын-өскүн көрүн, дьону өһүргэтиэххин сөп. Эппит тылгын толороруҥ ирдэнэр. Скорпион, дьиэ кэргэҥҥэр улахан болҕомто уур, дьиэ үлэтин үмүрүт, айаҥҥа туруммут буоллаххына соһуччу уларыйыы күүтэр. Охчут, олус үчүгэй күн үүммүт. Өрдөөҕүтэ былааннаабытыҥ олоххо киириэҕэ, санаабытыҥ сатанар. Чубуку, эппиэтинэстээх үлэттэн босхолонорго, итиэннэ доруобуйаҥ туругун көрүнэргэ, бөхтөн-сахтан ыраастанарга табыгастаах күн, суолтата суох кэпсэтии ыытыма. Күрүлгэн, эбии дохуот киллэриниэххин сөп. Ол эрэн, сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр, бэйэҕэр эрэннэрбиккин толор. Балыктар, дьонтон ураты буола сатаама, иллэҥ бириэмэҕин кыра оҕолуун алтыһан, санааҕын көтөх. Сүөһүлээх, ынахтаах ыалларга билигин оттон төрүөх кэм саҕаланан эрэр. Аны хаҥа дьэ ньирэйдэр игин төрөөн эрэллэрэ буолуо дии Михаил. Онуоха дьэ күннээҕи аһылыкка үрүҥ ас баар буоллаҕына киһи иммунитета көтөҕүллэрэ саарбаҕа суох билэр. Көрөөччүбүт эһиги билэргит эбитэ дуу, бу ынах уоһаҕар киһи төрүбэтин бөҕөргөтөр интерферон, иммуноглобулин, пребиотик, витамин араас көрүҥэ, аминокислоталар бааллар эбит. Бу дьаҥ-дьаһах кэмигэр ордук туһалаахтар. Бу сарсыарда күн дэлэй биэрии кыттааччылара биһиэхэ уохтаах алаадьы буһарыы, уоһахтаах алаадьы буһарыытын көрдөрөллөр, кэпсииллэр. Уоһах диэн онтон били ньирэй бастакы обордоҕуна ийэ үүтэ буолла хаҥа төрөөбүт оҕо хаҥа төрөөбүт ньирэй эбэтэр хаҥа төрөөбүт кыыл-сүөл обордоҕуна ону кытта кини дьэ наадалаах иммуноглобулиннарын туох баар наадалааҕын барытын ылынар диэн дии. Онтон бу бастакыха. Оттон ол курдук биһиги эмиэ дьэ кинини ытыгылаан, алаадьы оҥорон, ол алаадьыны дьэ маанылааһыҥҥа тутталлар. Уонна оттон бу хаамай үчүгэй дьэ кэтэһиилээх алаадьы буолар буолди. Өйдүүбүн эбээм уоһах алаадьыта сии киирбэккин доо диэн ыҥырарыларын өйдүүбүн дьүөгэлэрин. Хайдах эрэ бырааһынньык курдук өйдөбүлүнэн хаалбыт. Оннук бу. Бу уоһах алаадьыта уонна бу ынах төрөөһүнэ диэн эбиллии уонна оттон бу инникигэ дьэ туох эрэл буоллаҕа дии. Кыстыгы туорааһын Урукку кыстыгы туорааһын бэлиэтэ, аҥа туох эбиллэр игин диэн. Аны туран бу белок ди, ыраас белок. Хымыыты буккуйа турар курдук. Чай үүтүгэр эмиэ олус чэй буолааччы дии. Оттон ону тымаанылаан бу асастыыллар. Оттон ыгы үйэҕэ бу маннык тугунан уоһаҕынан бискибиит кытта буһараллар, бурдук астарын буһараллар. Ымыы куппаххын ымыы оннугар диэн бу. Тотоойу ас буолар. Онуттан аҕыйах уоһаҕалаадьытын сыта ымара даҕаны атын буолар. Саас кэлэн иһэрин, сүү элбиирин, бэлиэтин курдук Оннук бу. былыр сахалар. Ууха халаадьытыгар дьэ сымыыт уонна туус кутуллубат эбит диэн чахчыны хаҥа биллим уонна онтон күн дэлэй биэрии бу өрөбүллээҕи таһаарытыгар Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн көрсө эр дьоҥҥо күүһү, кыаҕа биэрэр ас-үөл туһунан сэһэргэһии тахсыаҕа. Дьэ ол курдук туох астар киһи аймах күүстээх аҥарыгар баар буолуохтаахтар эбитий бу туһунан бөрөбүлгэ 12 час 45 мүнүүтэҕэ саха телевидениетыгар күн дэлэй биэриигэ биһи коллегабыт Екатерина Эверстова эһиэхэ сиһилии билиһиннэриэҕэ. Кус, таба этэ, балык, силии, эт миинэ, мүһэ, эр киһиэхэ күүс биэрэр астар. Этэ иҥиирэ буолли уоннаттан бу коллаген. Күн дэлэйэ биэриини кытта сыаны, хаһаны күннээҕи рациоҥҥа киллэрэбит. Тотоойу, хаһалаах саха лэппиэскэтин астыахха. Саха киһитэ килиэбэ, бурдук аһа лэппиэскэтэ оһох хатаммат дии ханнык баҕар аһылыкка. Боруу туһалаах от. Күүс-уох киллэрэргэ оту-маһы сэрэхтээхтик туттабыт. Биирдии пакеты да маннык гынан баран эбилик оҥостон иһиэххэ сөп. Ыччат спорка ситиһиитэ аһы-үөлү сөптөөхтүк тэринииттэн саҕаланар диэн тренер Иван Чиркоев бигэргэтэр. Ас баар, кыах баар. Ас суох, күүс суох диэн. Эр киһи бары өттүнэн кыахтаах, күүстээх буоларыгар төрүт ас суолтатын туһунан Күн дэлэйэ биэриигэ олунньу сүүрбэһис күнүгэр өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 45 мүнүүтэттэн көрүҥ уонна туһалааҕы билиҥ. Биэрии YouTube каналга эмиэ баар буолуоҕа. Кырдьык даҕаны төрүт аспыт, оттон саха киһитин быыһаан абыраан һырыттаҕа дии сыалаах, арыылаах биһиги аһылыгы иһиэммит, оттон кыһыммытын этэҥҥэ туоруубут. Оннугунан күн дэлэ биэриини саха телевидениетигэр көтүппэккэ көрүҥ, оттон өскөтүн көтүтэн кэбистэххитинэ санааҕытын олох түһэримэҥ. Эһиги YouTube ситимигэр киирэҥҥит, бу биэриини булан көрүөххүтүн сөп. Онуттан биһиги Instagram ситимигэр НВК Саха диэн компаниябыт аккаунугар эмиэ бу биэри хайаан даҕаны тахсар. Онон эһиги бэйэҕит бу араас таһааралар булан көрүөххүтүн сөп. Онтон бүгүн Арассыыйаҕа пельмень күнүн бэлиэтииллэр эбит. Бу дьэ пельмени кытта биир үксүн улахан компания көр-нар дьүөрэлэһэр. Бэл диэтэр пельменинэн билгэлиэххэ сөп эбит. Ол курдук оттон бүгүн өттө пельмень күнүгэр хөп түбэһэҥнэрэҥит хаһайкалар дьэмэ бүгүн пельмень астыаххытын сөп. Маныаха оттон дьэ били биһиги оттон пельмеҥҥэ эт эриэбиппит дии. Тиэстэҕэ эт эриллибит буоллаҕа дии. Маныаха оттон дьэ бу Хорох биирдии штука пельменнэргэ дьэ араас атын начинкалары туттуоххутун сөп. Холобура, фасоль уктахтатына Онон билгэлиибит. Билгэлиибит, аха. Фасоль түбэстэҕинэ дьиэ кэргэҥҥэ эбиллии буоларыгар, онтон моркуоп тапталлааҕы көрсөргө диэн эбит. Өскөтүн эн пельменҥэр лук сылдьар буоллаҕына, бу саҥа туох эмит малы атыылаһыыга диэн, оттон укроп түбэстэҕинэ байыыга-талыыга диэн. Онтон дьэ изюм түбэстэҕинэ туох буолар эбитий? Дьэ карьераҕа үрдээһин, атын үлэҕэ көһөөһүн эбэтэр отон хамнас үрдүүрүгэр диэн буолара буолуо дии. Онтон отон түбэстэҕинэ ыраах айаҥҥа турунуу. Оттон дьэ пельмень күнүн туһунан сиһилии биһи коллегабыт Николай Федоров бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөхэй. Бу бүлүүдэ чэпчэки сыанаҕа атыыланар уонна минньигэс буоларын иһин сиирбитин ордоробут. Онтон манна чэпчэкитин иһин сөбүлээн сиир буоллахпытына, Нью-Йорк куоракка Golden Gates диэн рестораҥҥа аҕыс устуукалаах пельмени 2400 долларга атыылыыллар. Хас биирдии норуот туспа пельменнаах буолар. Холобура, грузиннар хинкалилаахтар, буряттар позалаахтар. Билигин бу аһылыгы буһарар араас ньыма баар. Көннөрү ууга эбэтэр паарга буһарыахха сөп, сорохтор арыыга ыһаарылыыларын ордороллор. Онтон ХИФУ маҥнайгы кууруһун устудьуона Виктория Сидорова бэйэтэ туспа рецебынан буһарарын сөбүлүүр. Үтүө күнүнэн мин аатым Сидорова Вика, мин ХИФУга маҥнайгы курска үөрэнэбин уонна эйиэхэ бүгүн бэйэм рецеппынан пельмень буһаран кытарым. Биһиэхэ наада сүөгэй, сыр, арыы уонна пельмень. Бастанан туран, хабардаахпытын күстээх уокка туруорабыт уонна арыыны кутабыт. Арыыны үчүгэйдик ууларабыт, уонна үрдүгэр пельмеммитин кутабыт. Пельмеммитин бэйэ-бэйэлэригэр сыстыбатыннар курдук үчүгэйдик буккуйабыт. Пельмени мен олох кыра эрдэхпиттэн сиибин сөбүлүүбүн аҕай. Уонна араас рецебин барытын боруобалаабытым ууга, жарилаан, араһынай соустардаах, соуһа оһох. Хамай үчүгэй бэм тырбынан диэн жарилаан буолуо. Бу маннык курдук пельмени быста минньигэстик аһаан. Бу маннык курдук көннөрү ыллыҥ да астыыр эбиккин. Олус минньигэс уонна судургу рецепт. Минньигэстик аһаан. Саҥа күҥҥэ анаан Николай Федоров Дьокуускай. Биллэн турар хаһаайкалар оттон кинилэр үлэ кэнниттэн кыайан астаабат буоллахтарына Бириэмэ хуох буоллаҕына түргэн тарҕан оҕос түгүдү куду дьэһигэ пельмени буһаран сиэхэ төһөм хаддар этинник номнуо иккис сүрөппүтүн көрдүбүт ти ас туһунан ол иһин киһи хадара олобуле аччыктаабыппын быһылаах диэн ханаан хадара өссө күүрдэ куду онон бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөчүбүт минньигэстик аһаан олус үчүгэйдик сып сылаас дьэҕитигэр олороҥҥут сарсыардааҥы чэйгитин сыпсырыйа сыпсырыйа бу курдук саха телевидениетигэр бииргэ буолуҥ онуттан дьиэлээхтэргитин бу үлэҕэ үөрэххэ турунуохтарын иннинэ сүүстэриттэн сыллаан баран атаарыҥ. Оччоҕо кинилэр биллэн турар бүгүн күннэрэ олус үчүгэйдик табыллыаҕа. Онтон Москва куоракка «Уникальная Россия» выставкаҕа саха баай культуратын таатталар делегациянан тиийэн билиһиннэрбиттэр. Маны таһынан биирдиилээн атын улуустар маастардара эмиэ бу выставкаҕа кыттыыны ылбыттар. Бу туһунан салгыы сюжеты көрүөххэ. Бүлүү Балаҕаччытын олохтооҕо уран тарбахтаах иистэнньэҥ, норуот маастара Анна Семенова быыстапкаҕа кыбытык тигиигэ маастар-кылаас ыытан үгүс киһи махталын ылбыт. Аны быыс булла эрэ илиитин ииһиттэн араарбат. Анна Николаевна Алгыс уонна Удьуор утума түмсүүлэр салайааччылара буолар. Онон быыстапкаҕа бэйэтин үлэтин таһынан иистэнньэҥнэрин үлэлэрин эмиэ аҕалбыт. Бэйэтэ эт илиитинэн икки аҥар сылы быһа тикпит сахалыы сонун быыстапкаҕа туруорарын таһынан муода фестивалыгар көрдөрөн үгүс киһи биһирэбилин ылла. Канон быһыытынан тутуһан тигиллэр диэн буоллахха бу сон бу саннытыгар кэлэн бу манна бу олох сиигэ суох буолуохтаах диэн. Ол иһин дьэ бу манна сиигэ суох гынным уонна бу сону урут бу саха дьахталлара тигэн кэтэллэригэр бу төрдөн алта размертан 60 размерга тиийэ кэтиллиэхтээх эбит. Кинилэр таҥастара саптара оччолорго иһин биир көстөрө ыарахан биир бул тириитигэр аска атастаһаннар ылаллар. Ону бу Сиэҕин бу маннык бу иҥэрэн бу курдук тигэллэр уонна бу барыта олох бу сииктэр барыта маннык сабыллыахтаахтар бу онон бу тигиллэ сылдьаллар. Онтон бу сиэх тигиитэ бу олох бу бу манан сиигэ суох буолар эбит. Бу бу манан сииктэнэр уонна бу иннитигэр кэлэн бу бу манан сииктэнэр. Бу бэйэтэ канонун тутуһуллан тигиллибит. Онтон бу сон бу өттүгүн бу хокуората Бу манна олох сиигэ суох бу тигиллэн турар. Онно бу барыта бу маннык бииргэ быһыллан бу тигиллэн бу өттүтэ эмиэ маннык бииргэ ону бу манан эрэ манна хайтан маннык гынан тигииттэн бу сиэҕин маннык олордууттан бу сон бу эн манна хайдах баарар ууннаххына бу мантыаҥ тэбис тэҥҥэ маннык маннык үөһэ тахсыһа ыйдьар буолуохтаах. Анна Николаевна маннык быыстапкаларга сылдьан киһи элбэҕи билэр-көрөр, сайдар диэн санаатын үллэстэр. Таатталар элбэх буолан хомуллан кэлбиттэрин хайҕыы бэлиэтиир. Выставка «Уникальная Россия» диэн олох элбэх киһини түмэр выставка эбит. Бу биһи Саха сириттэн бу Таатта улууһа култууратын үлэһиттэрэ, нишаниктара бүс бүтүннүү бэйэлэрин маастардарын үлэлэрин аҕалан кыттыбыттара. Бэйэбит төрүт дьоммут ииһин-ууһун барытын таҥаһыгар-сапыгар, иһитигэр-хомуоһугар тиийэ, быһаҕар-хомуһугар тиийэ барыта кэлэн бу атыыга туруоран быыстапкаҕа көрдөрөн сылдьыбыттара алдьархайдаах олох үчүгэй диэммин сыаналаатым. Ону курдук эһиги биһиги эмиэ маастардарбыт Саха сирин маастардара, иистэнньэҥнэрэ, уустара бары бу курдук кэлэҥҥит эһиги бэйэҕит төрүт иискитин көрдөрүҥ, атыылааҥ уонна дьону бу курдук үөрдэ-көтүтэ сылдьыҥ диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Бу курдук Бүлүү улууһун уран тарбахтаах далбар хотуна Анна Семенова дойдубут киин куоратыгар төрүт культурабытын, таҥаспытын-саппытын билиһиннэрдэ. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Москуба. Ити курдук дьэ таатталар кырдьык даҕаны тиийэннэр бу саха культуратын олус сэргэхтик һырдаппыттар диэн бэлиэтии көрдүбүт. Оннугуттан дьэ өрөбүллэрбит күһастыҥгаттан үүнэллэр, чугаһаатылар. Маныахаттан дьэ бу күннэргэ туу гыныахха хөбүй биллэн турар кинигэлэри ааҕабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Нюргиана Павлова ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Нюргианаттан бүгүн туох хонуннаах кэлли? Бүгүн мин наһаа чэй саҥа кинигэлээх кэллим. Николай Якутскай төлкө саҥардыы таҕыста. Олох сипсибиэһэй бэйдиэлэҕэ таҕыста. Бу Николай Якутскай чахчы да улуу айымньыта буолар билэргит курдук төлкө бармаҕыыммытыгар атыыга таҕыспыта сайтынан эмиэ хакаастыаххытын сөп. Онтон бу улуу айымньыта күн бүгүҥҥэ диэри дьон аймах биһирэбилин ылыаҕын ыла турар. Бу айымньы үйэлээх таптал кэхтибэт күүһүн уруйдуур, ол иһин сэргэнэр, сэргэниэ уонна хаһан да сонун сүтэриэ суоҕа. Бу кинигэ хас биирдии сахалыын библиотекатыгар баар буолуохтаах. Биһи таххыбыт классикаларбыт Сааскы кэм, Амма Чыгыйа, Дыгын Дархан атыыга уже атланан бүппүтэ. Онон ыксаан бу төлкөнү көтүтүмэн ыла охсун диэн барыгытын ыҥырабын. Оннук оттон бу хаҥа кинигэни биллэн турартын бу дьэ бэйэлэрин библиотекаларын хаҥатыан баҕарар дьон оттон дьэ түргэнник ылааччылар. Онон Николай Якутскай төлкө бу хаҥаттан таххабы кинигэтин эһиги эмиэ бу бүгүҥҥэттэн аҕалан айар кинигэни дьэ ылыаххытын сөп. Ылыаххытын сөп аха. А уонна буллаҕына саҥа таһаарыылары эмиэ көрдөрө аҕаллым. Саха оҕоҕонаммыт Якутский русский английский в картинках диэн һэм. Бу кинигэ буллаҕына үс тылынан суруллубут. Онно буллаҕына туох баар наадалаах быраабылата барыта кирбит дии. Ээ, сахалыы, нууччалыы, ону тэҥҥэ бу английскай тыла эмиэ дьүөрэлэспитти. Дьүөрэлэспит. Холобура, инна оҕо Үс тылынан билигин элбэх тылынан саҥарар оҕо кини буллаҕына өйө өссө күүстээх буолар сөп. Уонна сахатын тылын мин санаабар үлэхтээх, уонна английскайдыын Хас да тылы биир тэҥинэн үөрэтэр ордук Биир тэҥинэн. Бу хас саастаах оҕолорго анаммытый? Бу буллаҕына десант оҕолоругар буоллун, маҥнайгы кылаас оҕолоругар да буоллун диэн курдук. Уонна төрөппүттэр эмиэ манна английскайдыы көрө-көрө билбэт да оҕолоргутуна тэҥҥэ үөрэниэххитин Машина, сөп. машина, care, велосипед, велосипед, bicycle индин үчүгэй баайдык английскайдыы уруллубут. Инне ис тылынан үчүгэй Киһи баайдык маннык суруллубут. холобура көрө үөрэн киһи көрөн үөрэнэр буллаҕа дии. Зрительная память диэн эмиэ баар. Ана булан Онно оҕо эмиэ хатанан хаалыан сөп. хартыыналаах иллюстрациялара наһаа үчүгэй. Ана улаан кырдьыкты ки оҕо өйдүүрүгэр даҕаны туһалыыр диэн курдук. Онно саамай наадалаах правилалара, грамматиката барыта бу кинигэҕэ киирэн турар. Онон түмэһин бар улахан да киһиттэн омук тылын үөрэтиэн баҕара була бу кинигэни үөрэтиэххэ сөп. Дьыбаан диэн туох диэн эбит ичэрэ? Софа диэн буолла. Софа. Мен тест Дара. Онно солгы бу айылҕа азыката диэн эмиэ саҥа кинигэни аахтым. Оҕолор билигин төрөппүттэрэ бириэмэлэрэ суох буолан да билигин ковид да бириэмэтигэр наар дьиэтигэр олорон да хабыччы. Айылҕабытын сыныы таарыйа диэн оны оҕолорго үөрэтэ бу саха азбуката диэн наһаа үчүгэй манна кэпсээннэр киирдилэр, оҕолорго аналлаах быраабылалар киирдилэр. Биһиги кыраһыабай айылҕабыт туһунан суруллубут кинигэ. Дьэ, бу манна мин наһаа үчүгэй көрүөххүтүн сөп, да уруһуйдары эмэттэн дьэ олохтоох дьон бэйэлэрэ уруһуйдаабыттара олус диэн көстөр. Чахчы даҕаны биһиги саха сирин айылҕатын наһаа үчүгдүк табан уруһуйдаабыттар. Үс харандааһына уруһуйдаммыт буолаа кини дьиҥинэн. Оннук ээ. Киһи уруһуйун көрөн аҥардас сэҥээрэн көрүөн сөп. Хаас диэн. Салгыы уонна биһиэхэ акция буола турар. Ко дню защитника Отечества. Аҕа дойдутун көмүскээччилэр күннэригэр. Аҕа дойдутун көмүскээччилэр күннэригэр биһи акциябыт тем булаҕына 300 номер бар. Ол 300 номерга 300 кыттааччы. Аны булаана киэриитэ хэттэмэҕэ бэйэн солковай. Аны булаана ол хас биирдии участникка булаана биһиги номер түҥэтэбит. Бээлэри талан ылаллар хөбүлээбит номердарыттан. Аха уже дьоннор талбыттара, аны буллаҕына ханнык хаалбытынан талан ылаҕыт. Онно буллаҕына ол хэттэмэҕэ бэйэн сокойга маннык үс кинигэ ылаҕыт. Биэрэбит. Охота без выстрела диэн. Аха. У всякой охоты свои заботы. Онна булчут кинигэтэ. Уонна булаана ол розыгрыш буолар. Ол 300 кыттааччыларга оны ол розыгрышпытын иһигэр са сертификатын сүүйтэрэбит уонна даҕаны кыаналаах призтэр оонньоноллор. Ол иһин баҕар бу кинигэлэри бэлэх курдук ыллаххытына өссө саа сүйүөххүтүн сөп диэн. Чахчыттан аҕатын көмүскээччи күнөртөн эмиэ биир сонун акция буолла. Ким бааттаах ол кыайар диэбиккэ дылы. Отуону биллэрин курдук биһигиттэн билэрбитинэн бу айар кинигэ кыһатыгар аҥардас бу ааҕарга анаммыт кинигэлэр аҥардас буолбакка, оттон дьиэ кэргэни, доҕоттору түмэ тардар оонньуулар эмиэ бааллар. Ол курдук бүгүн көрдөрөргө туос Аҕаллым туос оонньуутун талбан. Бу мана ньан көрбүккүт буолуо да эһиги. Анаан тирэйинэ. Оонньутун бэрбэккэлээн Күүһүнэн даҕаны оонньоттоҕо дии. Аха, бу бэйэм наборбун аҕаллым. Кыратык манна дьоннорго көрдөрөөрүбүн сөп. Хайда вопростар киирбиттэрин. Ой, Почти Киһи айаҥҥа даҕаны, ыраах дьиэтигэр даҕаны бу кыра дьоҕус хахха илдьэ сылдьар Маны туос диэн ааттаах, аха, маны карточкалар. Оны шөй баа мана простой баҕайы диэххэ надо простой буолтах вопростар киирэллэр ха. Холобура километр миляттан уһун доо диэн. Наатаны километр миляттан уһун. Миляттан диэ. Уһун. Кылгас. Барды. Инник өтө олус сэргэхтик өтө биллэн турар дьэ доҕотторгутун, дьиэ кэргэни кытары бу өрөбүллэргэ олус үчүгэйдик туос ойнунаатылаһаҥҥыт ойнуоххутун сөп маны көрөөччү бүтэрсибитэ көрдөрүөххэ наһаа үчүгэй бэйэтэ маннык хахтаах кытаанах хахтаах бу иккиттэн элбэх киһи оонньуур оонньуута буолар сүрүн сонуммун кэпсээн кэбиһиэм Биһиэхэ буллаҕына мобильнай сыһыарыы таххыбыта мобильное приложение Айар Бук диэн ааттаах. Ону iOS-ка баар, ону Android-ка баар. Ону Айар Бук диэн хуруйдаххытына араас булуоххут. Бүгүн булаан улахан презентацията буолар 11 чаастан. Ону булааны кирэҥҥит биһиги инстаграммытыгар көрүөххүтүн сөп. Уонна YouTube-ка эмиэ буолар. Барыгытын ыҥырабыт. Ол сыһыарыыны сыһыарыы туһунан кэпсиэхпит сиһилии. Дьэ, онон күндү көрөөччүбүт курдук айар. кинигэ кыһатын хонуннарын бүгүн хасыда биһи билистибит. Маннык хабыс саҥа кинигэлэри уонна биллэн турар бу доҕоттору, дьиэ кэргэни түмэ тардар, өйбүтүн тургутан көрөр туос диэн оонньууну бу айар кинигэ маҕаһыыннарыттан ылаҥҥыт эһиги бу эрэ бэрт туһалаахтык туһааннаахтык атаарыаххытын сөп. Ньургуйаана бу хасарда кэлэн хаҥа кинигэлэри билиһиннэрбиккэ эрэйиэхэ махтал буоллун, күнүҥ стихилээх буоллун, өссө даҕаны кэлэр нэдиэлэҕэ Онтон саҥа кинигэлэри кытта билсиэхпит диэн эрэнэбит. Оннук. Онтон билигин биһиги тылы коллегабытыгар Любовь Гоголеваҕа биэрэбит. Үтүө сарсарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Уһук Хоту уонна Арктика оройуоннарыгар эминэн хааччыллыы боппуруоһун Ил Түмэҥҥэ көрдүлэр. Бу төгүрүк остуолга эппиэтинэһи сүгэр бары туһааннаах биэдэмистибэлэр, доруобуйа харыстабылын, суол-иис хаһаайыстыбатын, транспорт министиэристибэлэрэ, сыана политикатын кэмитиэтэ кытыннылар. 2020 сыллаахха республикаҕа олоххо улахан суолталаах табаардары тиэйии туһунан сокуон тахсыбыта. Онно эмтэр эмиэ киирбиттэрэ. Манна ыарыыны убарытар препараттар, искэҥ уонна коронавирус ыарыыларын, сахарнай диабет эмтэрэ киирэллэр. Хотугу улуустарга минэн хааччыллыы быыстала суох оҥоһулларын туһугар тимир суолунан Аллараа Бэстээхтэн массыынанан барар итиэннэ Хотугу муора суолунан тиксэрэри тобулан тураллар. Билигин бу үлэни өссө тупсарарга депутаттар бэйэ этиилэрин киллэриэхтэрэ. Бу оройуон киин балыыһаларыгар балыыһаларынан уонна фельдшерско-акушерскай пууннарынан, врачебнай амбулаториянан нөҥүө кинилэр бүгүн бары лицензиялаахтар. Ол механизмы туһанан эминэн хааччыы боппуруоһун аны буолан хас биирдии населенный пууҥҥа итинник медицинскэй тэрилтэлэр бааллар. Ол иһин ол нөҥүө биһи ыытарга диэн ити механизмы киллэрэбит. Онтон уполномоченнай диэн сүрүннүүр манна тэрийэн ыытар оҥорор тэрилтэ буоллана Саха фармация буолуоҕа. Ону бүгүҥҥү бу төгүрүк остуолбут түмүгүнэн биһи рекомендациялары суруйдубут. Триумф спорт уораҕайыгар тэриллибит суһал көмө амбулаторнай киинэ олунньу уон тахсус кинигэр үлэтин тохтотуоҕа. Бу туһунан Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ көрдөрөөччү ахсаана 93 бырыһыанынан аҕыйаабыт, үлэ саҕаланыаҕыттан манна 16 тыһыынчаттан тахса киһи көрдөрбүт. Итиэннэ коронавируска 18 тыһыынча ИХ-тест оҥорбуттар, көрдөрөөччү 34 бырыһыана ковидтан ыалдьыбыта биллибит. Уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса больничнай лииһи толорбуттар. Тохсунньу 27 күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан тэриллибит амбулаторнай киин суһал көмө салаатын ноҕуруускатын биллэрдик аччатта диэн этэллэр. Киин олунньу уон ахсыс күнүгэр үлэлиэҕэ, салгыы ыалдьыбыт дьон сыһыарыылаах поликлиникаларыгар эмтэниини ааһыахтара. Онтон Амма улууһугар хоруонанан 315 киһи ыалдьыбыт, мантан түөртэн биэһэ оҕо буолар. Кинилэртэн 29 киһитэ стационарга эмтэниини ааһар уонна аҕалар дьиэлэригэр олорон эмтэнэллэр. Оскуола саастаах оҕолор ортолоругар коронавируска сыстыы тахсыбатын бэлиэтииллэр. Маныаха оҕо балыыһата хоруона хамсыгын утары быһыыны биэрэргэ бэлэм олорор. Улуус үрдүнэн бары үөрэх тэрилтэлэригэр карантин түмүктэнэн, уһуйааннар, оскуолалар үлэлэрин саҕалаатылар. Бу күннэргэ ыарыы намтаан быһыыны туруорар прививка кабинета уонна ыалдьыбыт дьону көрөр анал биригээдэ Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтиттэн төттөрү поликлиникаҕа көстүлэр. Ыарыы аас муҥутаан турар бириэмэтигэр биһиги манна медицинскэй осмотру нэһилиэнньэ киэнин атын сиргэ тэрийэммит, вакцинацияны атын сиргэ тэрийэммит. Оттон икки нэдиэлэ курдук үлэлээн баран билин арыйда ыарыы аччаабытыгар билин төттөрү поликлиникабытыгар медицинскэй көмөнү оҥоро сылдьабыт. Бригадаларбыт ахсаанын аччаттыбыт. Алтаҕа эрэ сылдьыбыта. Билигин үс медицинскэй бригада үлэлии сылдьар. Сонуммут ити курдук этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Эрдэ саҕаланар үлэлээх дьон үгүс. Ол курдук оттон бу биһиги эрдэ турабыт, кэлэбит, биэрии ыытабыт, хассырдааҥы, хассырдааҥы биэриини ыытаммыт дьону уһугуннарабыт, сэргэхситэбит. Онтон дьэ ону таһынан бу киһи үлэтигэр кэлэригэр үлэлиир сирэ ыраас буоларын туһугар туруулаһар. Онтон биллэн турар. Бу ырааһы көрөр-истэр үлэһит буолар. Бу Дьокуускай куорат олохтооҕо Анатолий Николаевы кытары биһиги коллегабыт Дайа Барашкова көрсөн кэпсэттэ. Тоһуттар томороон тымныы да турдун, ардах тыал да түстүн. Күн-дьыл туругун аахсыбакка, Анатолий Николаев хас сарсыарда аайы сэттэ чаас үлэтин саҕалыыр. Сөбүлүүр тэрилтэтин дьиэтин иннинэ ыраас туруктаах буоларын көрөр-истэр буолбута номнуо сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Стээн сибээс айгым тыына үлэлиигин хамсана сылдьан. Хасыа дэрдэл өлүү буолан биһиэхэ сибиэһэй халгын буол үчүгэй бу. Кааллыба түөрэн хаалар. Бэйэтэ эмиэ дьарык курдук буолар буоллаҕа дии. Дьарык, постоянно дьарыкпыт буолар. Урукку сылларга холоон көрөр буоллахха куораппыт төһө бу кэлин кэмҥэ ырааһырбыт курдугуй? Уруккуттан ырааһыран буолла. Хайын Аты темасынан ини шөдүк ыраастыы чаастатын сылдьар буоланан урукку курдук бота ырааһырбыта куораппыт үчүгэй. Киин куоракка Мосов уулуссатыгар хаамар тротуарга Анатолий дьону үөрдэр, санааларын көтөҕөр санааттан хаар ыраастыыр күрдьэҕинэн сүрэҕи оҥорбут хаартыскалара интернет ситимигэр киэҥник тархаммыттара. Киһи фантазията элбэх буолар дьаары. Дьаары чэ бэйт туора оҥоруохха диэммин чэ сүрэх оҥоруом диир. Сүрэх баарын тухары киһи баар диэммин сүрэҕи оҥорон ааспытым оннук. Хайдах эрэ ис-испиттэн сүрэҕи оҥоруохпун баҕарбытым. Дьол диэн тугуй? Ону хайдах көрөҕүн? Дьол диэн оттон дьол диэн таптал баар буоллаҕына киһи дьоллоох буолар буолар. Дьоллоох киһи буолаҕын. Таптыы кэргэннээх буолар, таптыы оҕолоох, таптыы аймахтарын убата маннык тап бэйэ-бэйэни маннык өйөһөн олорор буоллаха таптал. Ол аата дьол диэн олорор. Таптал баарын тухары киһи дьоллоох буолар. Мин инньэ дии саныыбын. Саамай сүрүн үлэҕэ эппиэтинэс. Ис сүрэхтэн кыһамньылаахтык үлэҕин толорор буоллаххына, эн хайа баҕарар үлэни кыайа-хото тутар кыахтааххын диэн Анатолий санаатын үллэстэр. Эппиэтинэстээх буоллун да иһин барытын толороҕун, үлэҕин барытын оҥороҕун. Уонна атын туохта ирдэбиллээх буолуон уонна имир үлэ барыта ирдэбиллээх буол. Хайдах үлэлииргин, хайдах толороргун барыта. Оннук ээ. Сүтүкэттэн онтон мин ханыахпар ханнык баҕарар үлэ киһини киэркэтэр дии саныыбын. Оны үлэһит үлэ баар буолан айар тутар буоллахпыт дии. Ото оннук. Үлэ киһини киэргэтэр, киһи Ото оннук сылдьар буоллахпыт. Үлэлээн хамнаа. Главное здоровье надо киһиэхэ уонна. Здоровье киһиэхэ өтөр. Здоровье баар буолла, уу батын кыайар, уу батын үлэ кыайар. Анатолий Николаев холобуругар олоҕуран этэр буоллахха, дьоллоох киһи үлэттэн чаҕыйбат, бэйэ дьарыгар бэриниилээх. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Евгений Степанов, Дьокуускай. Ити курдук оттон харахасыардаттан үлэлиир, хамныыр дьон үгүстэр. Ол курдуктан ити бөҕө хаҕы хомуйааһын, сууйааһын, тарааһын өттүгэр оттон биллэн турар биһиги үлэлиирбитигэр табыгастаах буоллун диэн туруулаһар идэлээх дьоннор бааллар. Оннук. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көстүөхпүт. Аныгыскы түһүмэххэ биһиги Тимир Баасса диэн испэктээх туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Биһигинниин бииргэ болу. Хасырдаттан киһи күүстээх санаатынан хитимнэһэн бу саҥа күнү көрсөргө бэлэмнэнэр уонна туох баар табыллыыны, ситиһиини хас үүммүт күҥҥэ ситиһэ сатыахтаах. Оннук. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр эһиги илдьитэргитин тэҥэ өссө хаартыскаларга кэлэлэр. Ол курдук Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыттан биһиги көрөөччүбүт бу курдук хаалыктаах хаамыынан дьарыктанан кэлбиттэриттэн дьэ бу түгэннэрин бу хаартыскалаан бүгүн биһиэхэ ыытар. Ол биллэн турар сибиэһи салгынан тыынан доруобуйаларын чэбдигирдэллэр. Оттон билигин кэлин кэмҥэ хаалыктаах хаамынан дьарыгырар дьон үксээтэ. Оттон аҥардас киһи хүүрбэккэ даҕаны үгүһү үгүс үти кыарахан эрчиллиилэри оҥорбокко киһи көннөрү хааман даҕаны кини доруобуйатын чэбдигирдиэн сөп. Оннук оттон биһиги биирбит хаалыҥта да пиппи курдук бүгүн батарейка күнэ бэлиэтилэр. Оттон билигин дьэ норуокка биллэринэн биһи күннээҕи олохпутугар үгүстүк элбэхтик туттар дьэ пальчиковай батарейка диэн ааттыыбыт олох тарбах аҕа батарейкалар да билигин биһиги күннээҕи туттар малбытыһабытыгар үгүстэр. Маныаха оттон дьэ туттуллубут батарейканы хайдах сөпкө харайыахтаахпытый бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Билиҥҥи биһиги олохпутугар уот ситимигэр холбоммокко, тарбах саҕа кээмэйдээх батарейканан үлэлиир наадалаах, күннээҕи олохпутугар туттар тэрил элбэх. Гаджет, пульт, салайар тэрил, оонньуур. Олор, олор буоллаҕына бурдук биһиэхэ мээнэ сырыттахтарына туох да алдьаныыта суох, кээһэниитэ суох буоллахтарына, туох да буортулара суох наһаа үчүгэй бэйэ олохпутун чэпчэтэр. Туох баар прибордарбытыгар барытыгар бааллар. Онтон сиргэ түстэхтэринэ, ууга бардахтарына, бу батарейкалар биһиэхэ экологиябытыгар ынырык буортулаахтар. Эптэ. Ол иһин алҕаска холобур эти биир батарейка буочукалаах уубутугар киирдэ, ол аата биһи дьаата эбит. Ол буорту гыналлара диэн буоллаҕына, от ити кинилэр истэригэр баар химическэй элеменнэр. Холобур, ити ртуть, ол кадмий, ити чэ холобура һэ. Онтуларын бары бу салгыҥҥа тахсан ууну, хаары кытта дьайыстахтарына, кинилэр уже дьааттаах буолаллар. Улахан дьаат ол иһин буоллаҕына ртуть биһиэхэ били рак үөскэтэрди. Аан дойду үрдүнэн батарейканы сөптөөхтүк харайыы хамсааһына бара турар. Ол тэрээһин биһиэхэ эмиэ киирэн эрэр. Надежда Идэлги туттуллубут батарейканы анаан мунньан туттарар үөрүйэхтэммитэ алтыс сылыгар барда. Ону хас биирдии саха киһитэ иһин биир айылҕаҕа бэйэтэ киһи курдук сыһыаннаар дии. Кинини харыстаан, чөл оҥоро сатаан, ол иһин ол да сылтан биһи эмиэ бу холобура айылҕаны харыстыыр өҥөбүтүн бу маннык хатаатар оҥоробут. Оно буолла бу маннык пластиковай бытыыкка уктаххына олус табыгастаах эбит. Хас күн аайы туһанныбыт, батареябытын быраҕан иһэбит сөп. Муһан бараммыт буола билигин хата тутар хирдэр элбэх паайалар. Биһи буоллааны холобур ити оскуолаҕа хомуйаллар этэ биһиэхэҕэ ону туттарбыппыт, ону МФЦ-га туттарааччыбыт. Кэнники кэмнэргэ айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы хамсааһын чэрчитинэн араас анал аахсыйалар ыытыллаллар. Билигин хайа баҕар тэрилтэлэргэ, оскуолаларга элбэх дьон тоҕуоруһар киин сирдэригэр туттуллубут батарейканы хомуйар анал иһиттэр бааллар. Ол курдук мин докумуоннарым киин маннык аахсыйа кыттыылааҕа буолар. Кыттабыт планетабытын харыстыах диэн бу акция тэрийээччитэ Планета Электро маннык литиевай батарейкалары хомуйар акция диэн буолар. Ол курдук биһиги түөрт офиспытыгар Дьокуускай куорат офистарыгар маннык урналар тураллар. Чалаан этэххинэ Мосова 18, Лермонтова 123, Ярославского 37 уонна 203 микрорайон онус корпус офистарыгар баар. Эһиги маннык туттуллубут батарейкалардаах буоллаххытына, мунньан даҕаны, биирдии даҕаны хайа баҕар офиска аҕалаҥҥа туттарыаххытын сөп. Документ да туттара сылдьан эмиэ таарыччы угуохха сөп. Инньэ гынан бу экологическай акцияҕа мин докуменым киинэ кылааппытын киллэрэбит. Уонна хас биирдии дьоннору, улахан организациялары, хампаанньалары эмиэ маннык акцияҕа кыттаргытыгар ыҥырабыт. Планета Электро хампаанньа 2018 сыллаахха аан бастаан нэһилиэнньэттэн батарейка хомуйар иһити туруорбута. Билигин оннук анал иһит номнуо быһа холоон хүрбэччи сиргэ турар. Кроме города Якутска у нас установлены пункты в городе Покровск и также недавно у нас стали победителями розыгрыша Амгинский улус. Все накопленные батарейки мы отправляем в город Ярославль либо в город Челябинск. Это наши партнеры, национальная экологическая компания. В последний раз мы отправили больше 2 тонн батареек на переработку в город Ярославль. Аҥардас биир маннык батарейка 400 литра ууну буортулуон, ону тэҥэ 20 квадратнай метр иэннээх сири сүһүрдүөн сөп. Туттуллубут кэннэ батарейканы сөптөөхтүк харайыы хас биирдиибититтэн ирдэнэр. Туттуллубут батарейкалары анал сирдэргэ туттарыаҕыҥ, айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы культуратын күннээҕи олохпутугар киллэриэҕиҥ диэн ыҥырабыт. Тардана Худогизова, Александр Слепцов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күннээҕи аһылыкка үрүҥ ас баар буоллаҕына биллэн турар киһи иммунитета бөҕөргүүр. Онтон көрөөччүлэрбит эһиги билэргит эбитэ дуу, ынах ууһаҕар киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр интерферон, иммуноглобулин, пребиотик, витамин араас көрүҥэ, аминокислоталар бааллара бэлиэтэнэр эбит. Бу дьан-дьаһах кэмигэр биллэн турар ордук туһалаах. Бүгүн астырды биһиэхэ күн дэлэ биэри кыттааччылара уоһахтаах алаадьы буһарытын көрдөрүөхтэрэ. Уоһах диэн онтон били ньирэй бастакы обордоҕуна ийэ үүтэ буолла хаҥа төрөөбүт оҕо хаҥа төрөөбүт ньирэй эбэтэр хаҥа төрөөбүт кыыл-сүөл обордоҕуна ону кытта кини дьэ наадалаах иммуноглобулиннарын туох баар наадалааҕын барытын ылынар диэн дии онтон бу аа бастакыха оттон ол курдук биһиги эмиэ дьэ кинини ытыгылаан алаадьы оҥорон ол алаадьыны дьэ маанылааһыҥҥа тутталлар уонна оттон бу хаамай үчүгэй дьэ кэтэһиилээх алаадьы буолар буолди Өйдүүбүн эбээм уоһах алаадьыта сии киирбэккин доо диэн ыҥырарыларын өйдүүбүн дьүөгэлэрин хайдах эрэ бырааһынньык курдук өйдөбүлүнэн хаалбыт оннук бу бу уоһах алаадьыта уонна бу ынах төрөөһүнэ диэн эбиллии уонна оттон бу инникигэ дьэ туох эрэл буоллаҕа дии урукку кыстыгы туорааһын бэлиэтэ аҥа туох эбиллэр игин диэн Онтон бу белок ди ыраас белок хымыыты буккуйа турар курдук. Чэй үүтүгэр эмиэ олус чэй буолааччы дии. Оттон ону тумаанылаан бу асастыыллар. Оттон аныгы үйэҕэ бу маннык тугунан уоһаҕынан бисквит кытта буһараллар, бурдук астарын буһараллар. Ымыы куппаххын ымыы оннугар диэн бу. Тотоойу ас буолар. Онуттан аҕыйах, уоһаҕалаадьытын сыта ымара даҕаны атын буолар. Саас кэлэн иһэрин, сүүл элбиирин, бэлиэтин курдук ылынар буолуохтара дии былыр сахалар. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күнү кытта бииргэ алтыһа олорор буоллахытына эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ биһиэхэ олус сэргэх ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук бүгүн биһиги дьэ Тимир Баасса диэн испэктээх күөх экраҥҥа тахсыытын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиэхэ Дьабылаттан Уйуска аатынан Саха театрын артыыстара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар. Ол курдук Альберт Алексеев уонна оттон дьэ Жанна Ксенофонтова бүгүн биһиэхэ бааллар. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан. Оттон үгүс дьон билигин оттон бу барытын биһиги сону киэҥник тарҕатар сириэстибэлэрин дистииппитинэн бу Саха театра кэккэ испиктээхтэрин бу күөх экран өҥө таһаарар, онон үгүс дьоннор маны биллэн турар үөрэ истибиттэрэ. Сүрүннээн оттон улууска ыйан олорор дьоннор сэргэ истибиттэрэ. Бу билим аныттан хаайтаран олорор кэмҥэ дьоттон киһи испиктээк көрөн аралдьыйар буллаа дии. Дьэ билигин бэлэмнэни хайдах бара турар бу Тимир Баасаҕа? Тимир Бааса буоллаҕына дьигинэн уже былырыын күһүн уһуллубута. Билигин буллаҕына Сергей Потаповы кытта күүскэ Марикчан ыччаттарын үлэлэһэ Аха. Эрэлик Эристиин айымньытынан. Ону хас күн айы хара сатыта хара киһэҥҥи диэри онон эрэ дьарыгырабыт. Кэлэр ый кулун тутарга чыылатын Чулуохтара? Аха. Хаҥа испиктээхи бэлэмнэнэр. Хаҥа испиктээхи тура сылдьар. Оттон Бассаҕа киирдэххэ пандемия иннинэ 2020 сыллаахха олунньу ыйга тахсыбыта, күн сирин көрбүтэ сүрэхтэнэн. Онно биһиги билэр этибит, кимнээҕэ кимнээҕэ оонньуохтаахпытын. Онтон тохсунньу ый хаҥа дьыл хаҥа дьыл кэнниттэн түһүммүппүт. Дьэ кимнээҕи толороҕутуй эһиги бу испиктээххэ? Мин буоллаҕына дьиҥинэ по пьесе ити Тимир Бас убайа Онтон убайа, онтон биһи булла версиябытыгар брат оҥорбуппут. Биги төрөөбүт браты буолбута. Эксцентричный прожигатель жизни диэбит курдук киһи. Ким Прохор Борисович Харапов диэн. Онно биһи сахатытан Боха диэн аатаабыппыт. Боха Харапов диэн. Онтон Жанна буллааны? Онтон мин Максим Горький хурутунан Рашель Тапас диэн тас дойдуга олорор кыыс Васса уолугар Федорга кэргэн тахсыбыт кыыһа оонньуубун. Федор пьесаҕа даҕаны спектакльга да көстүбэт персонаж. Онно Рашель Вассаттан кэлэн оҕотун ылаһатыр. Оҕотун Вассаҕа ииттэрэ хаалларбыттар. Онтон бэйэтэ эмиэ нууччалыы эттэххэ неоднозначный персонаж, революционерка оччотооҕу. Онно биһиги онно мин ааппын Мин персонажым аатын уларыппыттара. Рахиль диэбиттэрэ. Рахиль тапас, Раха. Характера Максим Горькийга быдан утонченный, интеллигентный баай кыз. Мин буоллаҕына уларыттыахпын баҕарбытын. Кытаанах, уол курдук кыыс. Бу бэрт диэтэр көстүүм кэтэрдээри гыммыттар эбит дьиэхэ. Эр киһи көстүүмүн. Эр киһи көстүүмүн кэтэбин, аха. Оны эр киһи курдук туттабын, хаптабын. Онно билиҥҥи үйэҕэ революционердар бааллар дии. Олоргу олору кытта ман дьүөрэлээн инник образка кэлбиппит. Бу Сергей Потапов турурута. Сергей Потапов турурута. Оты кини бана бу бастаны кини дьиннээх айымньытыттан бэтэрэтэх көһөрөн биэрдэ. Бу текстин туудан уларыппатахпыт хаалбыта. Эрэрэ бастабыт Место действия саха сиригэр буолан. Сиригэр. Уонна наһаа бириэмэтигэр акценны хатаабатахпыт. Биллибэт бириэмэ курдук. Ол иһин хадыр аныгы да кэм курдук көрүөххэ. Аныгы кэм курдук. Оннук оннук курдук кини устар ааллар эмиэ жаһайар. Жаһайар. Билиҥҥи өйдөбүлүнэн эттэххэ бизнес-вумен Вася Железнова. Онтон чэй хаарыскаҕа көрдүбүт. Человек-паук билиҥҥи үйэ геройа баар эбит. Ити туохха инник киирэн биэрдэ? Хантан кини онно кэллэ? Тәне питә. Төн мин бэйэм тус санаабар билиҥҥи үйэҕэ чуолаан эдэр ыччакка Человек-паук герой. Билиҥҥи оҕолор бары Человек-паугунан үлүһүйэллэр. Онтон Васса Железнова Тимир Баасса урукку ааспыт кэм геройа. Васса нуччалыы эттэххэ реальнай. Биһиги олохпутугар инник дьоннор баар буолуохтарын сөп. Онтон билиҥҥи биһи киһи өйө-санаата аһара тахсан супергеройдары герой оҥорон эрэбит. Сөп, сөп. Булуччаатын дьоҕурдаах. Миһэнэхпэттэн Сергей Потапов туруорутугар иһин биир биллэн турар. Көннөрү маннык көрөн кэбиһэр айымньыра буолбакка, иһин биир киһини толкуйдатар. Толкуйда. Холобур, биир мизансценаҕа турдахтарына туспа хартыына, туспа композиция буолар. Ну, киһи көрөн атын отун токкуйдатар философскай. Ото оролларгыт туһунан бу ити эттибитти, оролларгытын кими оонньуургутун бүтэн бу оро геройга киирэгэ төһө уустук эти? Мин алдьархай ыарахаттарга көрсүбүтүм дигинэ. Сергей Потаповым буллаҕына артыыска дьаха улахан опыт биэрэр. Кини хорсун режиссер. Мин санаабар инник режиссердар мин аҕыйахтара да буолуо. Олох Эйхан туа харан халан хаалар артыыска. Оны олох кини тоһотан баран олох олох атыннык оҥорон таһаарар. Артыыска роль на сопротивление. Олох Онон киһи дьаха сайдар инник. Онон олох дьоллоохпун диибин. Сергей Потаповтын бииргэ үлэлэспиттэн. Жанна? Мен бастаан Сергей Станиславовичка утарыласпытым аҕай тоҕо диэтэххинэ мен геройбун кини маджахетка курдук көрбүтэ. Аха, террористка, маджахетка курдук көрбүтэ. Онтон оруолбар бэлэмнэнэн барбыппар элбэх камикадзе буола сатаабыт террористка маджахеткалар интервьюларын көрбүтүм чыҥхатын дьоннор ыарахаттарын наһаа көрсүбүтүм уонна мин геройум хорсун баҕайы тыл кытаанах тыллары хаҥарар оннук кыргыттар инник тыллары хаһан да үйэлэригэр хаҥарбат кыргыттар ол иһин бэйэм предлагайдаабытым арай маннык гынан көрдөхпүтүнэ диэмин билиҥҥи аныгы оҕус туох феминизм диэҥҥэ барбыт кыыһы оҥорон көрдөхпүтүнэ хайдах буолуой диэн. Дьэ, онон олус интэриэһинэй туруоруу. Бу өрөбүлгэ хэтинньэ сүүрбэһис күнүгэр Саха телевидениетигэр киэһэ сэттэ чаастан бу күөх экранынан көрөөрүн көрөөччүтүн бартыҥырабыт. Оттон Жанналаах Альберт Бюнас биһэкэрин ыжыттаабыкытар биһи махтанабыт. Айар үлэҕэ тиэстиир баарыт, онуттан хаҥа туруолукута хайаан даҕаны ыалдьыттыахпыт. Манан биһиги бээтинсэтээҕи таһаарыппын түмүктүүбүт. Хайаан даҕаныттан кэлэр биэриигэ эмиэ көрсүөхпүт. Биһигинин бииргэ буолбутугар махтал. Оннуттан саха телевидениетын кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.